စပါပြီ ကျွန်တော် mute လိုက်ပြီနော် Okay ကျွန်တော်လည်း mute လိုက်ပြီ In the last lecture, we talked about how we describe the position of objects in a two-dimensional world. And we used the example of, for instance, a robot, and we created a two-dimensional coordinate frame. We've placed the coordinate frame at a reference location, and we can describe the position of the robot with respect to that coordinate frame. And we also talked about how we describe the orientation of the object. That's which way the robot is pointing with respect to the axes on this coordinate frame. Now what we're going to do is to kick it up a level of complexity and introduce the third dimension. So for most robotics, the third dimension is really important. The robot's hand, for instance, in any sort of real robot, the hand is going to move in a plane, but it's also going to be able to move up and down. So we need to be able to describe the position and orientation of bodies in three-dimensional space. But there are also a lot of robots that move in three-dimensional space. So here I have a model aeroplane, and of course an aeroplane flies through the air, it goes up and it goes down, it can move left and right. It can also rotate in a number of interesting ways. It can pitch up and down, it can yaw like this, and it can also roll like this. So underwater robots are another example. They're a bit like this, but instead of flying through the air, they're flying through the water. So these are two very important classes of robots today, robots that fly and robots that swim under the water. And their motion is described in terms of three-dimensional space, where it's a simple wheeled robot like this, we could get by with just describing its position and its orientation in terms of two-dimensional space. Đó rồi intro သဘောပါပဲထွေထွေထူးထူးမပါဘူးဆိုတော့เนาะနည်းနည်းပြော page row ဒါလေးတော့ပြောသွားကျွန်တော်ပိုင်းစာပြီးထင်တယ်အောင်တရားကြိုက်က ဲဒီမှာခေါင်းစာစားတော့မယ်နဲ့တူပါတယ် We're now going to consider an object which moves in three-dimensional space. For instance, this aeroplane, but it could be a flying robot, it could be an underwater robot. I want to describe its position within the world. And we're going to use the same process that we did for two dimensions. We're going to introduce a reference coordinate frame. Now for the three-dimensional case, this is a three-dimensional coordinate frame. It's got an x-axis, a y-axis, and a z-axis. And I'm going to put it at an arbitrary place in the world, and that is going to be our reference coordinate frame. In three dimensions, we use a coordinate frame that looks like this, and a lot of similarities to the 2D coordinate frame we looked at in the last lecture. There are three axes labelled x, y, and z, and they meet at angles of 90 degrees to each other. The point where they all intersect is referred to as the origin. So these three axes together form what we call a three-dimensional coordinate frame. Let's introduce a point now, and we want to describe the point with respect to the 3D coordinate frame. We do this by dropping a line down to the xy plane and measuring the displacement A along the x-axis, the displacement B along the y-axis, and the displacement C along the z-axis. So we can represent the point by three numbers. We call this a tuple, a three-tuple. That's basically a group of three numbers, the numbers A, B, and C, and they're the coordinates of the point. So we can consider a point is a location in an n-dimensional space, and a mathematician would write that as P belonging to the set of real numbers to the power of n, and in this particular case, n is equal to 3. In the most general sense, we can represent the coordinate as a group or a tuple of n numbers. Again, in this case, n equals 3, so we represent the point by a coordinate which comprises three numbers. We can describe a vector in terms of three components. A component A parallel to the x-axis, component B parallel to the y-axis, and a component C parallel to the z-axis. And we represent the vector P using the lowercase symbol p and a column vector. That's a stack of numbers one above the other, the distance A, the distance B, and the distance C. A vector is an element of an n-dimensional vector space. A mathematician would say that lowercase p belongs to the set of real numbers to the power of n. Again, in this case, n equals 3. We can also represent a vector by an n-element column vector. That's n numbers stacked one above the other.
We can consider a vector as a relative displacement. That's how we get from the origin, our reference point, to the point P in a straight line. All the vectors that we're going to consider start at the origin. So we refer to these as bound vectors to have a particular starting point. And that means that the vector shown here in red is different to this vector shown here, even though it has got the same length and the same orientation in space. Another way we can describe vectors is in terms of a set of orthogonal unit vectors. Well, let's introduce the unit vectors x hat, y hat, and z hat. Now, each of these vectors has got a length of 1, and they are parallel to the coordinate axes x, y, and z. Now we can represent our vector lowercase p in terms of the unit vectors, a times x hat, b times y hat, plus c times z hat. There are some similarities, but some important differences between points and vectors. Points define a location. It's not possible, it doesn't make any sense to add or multiply points. Vectors do not define a location. They specify how to get from one location to another, or from one point to another. Now we can add and subtract vectors. That makes perfect sense. And we can multiply a vector by a scalar. We can make the vector longer or shorter while maintaining its direction. The difference between 2 points is a vector, and a point can be defined as a vector with respect to another point, and that point is typically the origin of the coordinate frame. Points and vectors are both represented by a group of n real numbers. N in our case is 3 because we're talking about three-dimensional space. A point is typically represented as a row vector, a list of numbers inside parentheses, whereas a vector is typically represented as a stack of the n numbers, one above the other, and typically in square brackets. Now, I can describe the position of the aeroplane with respect to this coordinate system. I need to define a reference point on the aeroplane. I need to describe one particular location. So let's say the tip of the aeroplane's nose. So I can measure that distance. Roughly, I'd say it's about 35 centimeters in the x direction, and it might be something like 18 centimeters in the y direction, and it's something like 13 centimeters in the z direction. So I can describe the position of this particular point in the three-dimensional world by those three numerical coordinates. Tí màဆွေးနွေးကြတယ်ဘာရှိကြလဲဗျသူလက်တွေ့ပြတော့တကယ်မိုက်တောင်းမှအဲ့လိုသင်ကောင်းပါ XYZ direction ဟုတ်ကဲ့ ကျွန်တော်တို့ဒီကျွန်တော်သိနေကြပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဆွမ်းနာပြောတဲ့ဟာတွေကကျွန်တော်တို့ဒုတိယတော့သင်ခဲ့တဲ့ဟာတွေလည်း vector နဲ့ point ကိုရှင်းပြထားတာဘာလဲသူတို့အဲ့ vector point ယူလာတော့သူတို့တရားလေးရှင်းပြထားရတော့မိုက်တယ်ဗျဟုတ်ကဲ့operation လုပ်လို့ရတဲ့ကောင်ရှိရမရတဲ့ကောင်ရှိဒီနေရာလေးဖြစ်point ပေါင်းလို့မြှောက်လို့မရဘူး vector ပေါင်းလို့နှုတ်လို့scalar နဲ့မြှောက်လို့ရတယ်location ရောpoint ဖော်ပြတယ် vector ဖော်မပြဘူးပေါ့နော်ဟုတ်တယ်point နှစ်ခုရဲ့ခြားနာခြင်းရတဲ့ vector တစ်ခုဖြစ်တယ်တဲ့ a point is defined by vector displacement from another point typically the original coordinate frame ဒီကောင်ကြတော့ဘာကိုပြောရလဲအကိုကျွန်တော်အဲ့ဟုတ်ပါလေ point တစ်ခုကနေတစ်ခုကိုတွားတဲ့ displacement ပေါ့နော်တနေရာနဲ့တနေရာကိုရောက်သွားတဲ့ displacement sorry point တစ်ခုပေါ့နော် point တစ်ခုကိုတခြား point ကနေပြီးတော့တခြား point ကနေပြီးတော့rest displacement ယူပြီးတော့သူကပြောမှာ vector displacement ယူပြီးတော့အဲ့ဒါ define လုပ်တယ်လို့ပြောတာpoint တစ် point သိရယ်သူ့ရဲ့အကွာဝေးသိရင်နောက်ထပ် point တစ် point ကိုသိနိုင်တယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုပဲကျွန်တော်မြင်နိုင်တယ်ပေါ့နော်
both can be represented by an real number ဒါကတော့ဟိုပါ gain အပြည့်နဲ့ပြလို့ရတယ် real number ဆို gain zip တိတ်ဟိုဟာရှုပ်ထွေးတော့မဟုတ်ပါဘူးဟုတ်နောက်တစ်ခုကျွန်တော်ဆက်ကြည့်လိုက်ဟုတ် right hand rule ဆိုတာ In the previous lecture, when we were discussing two-dimensional worlds, we introduced the concept of a right-handed coordinate frame. And just to remind you, the right-handed coordinate frame is constructed like this. We draw the x-axis, and then we swing the y-axis up by 90 degrees. A three-dimensional coordinate frame is actually very, very similar to the two-dimensional coordinate frame. So here is the two-dimensional right-handed coordinate frame that we just introduced. And what I'm going to do now is to rotate that in 3 dimensions. And what we see is that the z-axis was previously hidden. Previously it was sticking up at us out of the screen. To create a 3-dimensional right-handed coordinate frame, we start in a similar way. We draw the x-axis, we swing the y-axis so that it makes an angle of 90 degrees to the x-axis. And then we swing the z-axis upwards, and it also makes an angle of 90 degrees to the x-axis, and also makes an angle of 90 degrees to the y-axis. There's a very close relationship between the two-dimensional and the three-dimensional coordinate frames. Now, let me put down the two-dimensional coordinate frame, and here is the three-dimensional coordinate frame, and I can overlay the x-axis and the y-axis, and we see that the z-axis points upwards. We refer to this as a right-handed coordinate frame. And the reason we call it a right-handed frame is the orientation of the axes can be defined very simply using my right hand. So this is the x-axis, this is the y-axis, and this is the z-axis pointing upwards. So whenever we're doing work with three-dimensional coordinate frames, they are always right-handed coordinate frames. This particular coordinate frame that I've built, we have an x-axis and a y-axis, and this one, the z-axis, pointing downwards. This is a left-handed coordinate frame. So it's best not to use these, they're going to cause you all sorts of grief. So don't use left-handed coordinate frames, go with the right-handed coordinate frame. So just to recap, when we create a right-handed coordinate frame, we use this rule, what's called the right-handed rule, and I take my right hand, the x-axis is parallel to my thumb, the y-axis is parallel to my index finger, and the z-axis is parallel to my middle finger. Okay, ဒါလည်းတော်တော်လေးရှင်းပါတယ် Okay အဲ့ဗီဒီယိုမှာလေ ဟုတ်ကဲ့ပြောပါကို အဲ့ဗီဒီယိုမှာကျွန်တော်အရင်တုန်းကဒီ Angela Sourceman ဆိုတဲ့ဆရာမတင်တာလေ YouTube မှာတင်တာကိုကြည့်လို့ဆိုရင်ဟုတ်ကဲ့ तू ကဒီလိုမျိုးသွားတာဆိုတာဒီလိုမျိုးသွားတာဆိုတော့ဒါအဲ့ဒါဟောလိုက်တာဆိုအခုကျတော့ဒီလိုဖြစ်သွားပြီးတော့ तू ကဒါအဲ့ဒါဟောလိုက်တာဖြစ်သွားတယ်ဘယ်လိုသွားအဲ့ဒါကတူလက်ချောင်းနေတာပဲကွာဟိုမှာတင်ပါတော့ဇက်ကအမြဲထောင်းနေရပဲဆိုတော့ထောင်းနေဒီပုံစံအမြဲမှတ်ထားတော့လေစာမွဲမှာလည်းဒီပုံစံလှည့်ပြီးတော့စာမွဲကျမှဒါတွေကိုရှင်းတာဆိုတော့ကျွန်တော်ကိုစစ်ကြီးကကိုမှတ်ထားလဲကိုကောင်းတယ်နေပါကျွန်တော်ဆိုဟိုနဲ့မှတ်ထားရတယ်ကျွန်တော်ကအရင်တော့ left handed rule နဲ့မှတ်ထားတာဘယ်တန်းဆိုတော့ဘယ်နဲ့ပဲအပါဘယ်နဲ့ပဲမှတ်ပြီးတော့အများကြီးရှင်းပြသူများဘယ်တော့မှနားမလဲဟုတ်ကဲ့ဘာလို့ဆွေးနွေးကြရှိသေးတယ်ခင်ဗျမရှိတော့ပါဟုတ်ကဲ့အဲ့ဒါနောက်တစ်ခုဆက်ကြည့်လိုက်ဟုတ်ကဲ့ညီရရဗျဟုတ်ဆွေးနွေးကြမရှိတော့ဘူးဟုတ်ကဲ့ပါဒီရော all 3D coordinate frame ဆိုပါလားအဲ့လေတော့မိုက်တယ်So sometimes it's useful to have your own coordinate frame, and there's a few ways you can go about creating them. One of the simplest is to simply print out this sheet from my website and cut it out. So let's do that. Now we need to fold it along the dotted lines. Then a little bit
bit of glue or a staple. Voila, a coordinate frame, a red one. ဟုတ်ပါပြီဗျာပါများတယ်လို့ဘယ်လိုပြန်ထွက်ရမလဲမသိ escape နေတာလည်းမထွက်ဘူးဖြစ်ရော sorry ဒါကိုဆွေးနွေးစရာရှိသေးတယ်သူ့ website မှာတော့ဟိုရှိရဲတဲ့ကျွန်တော်ပြီးရင်ရှာကြည့်လိုက်အောင်ပဲဟုတ်အဲ့ဆိုကျွန်တော်ဆက်ကြည့်အောင် In the previous lecture, we introduced the notion of pose, and pose is a way of describing both the translation and the orientation of one coordinate frame with respect to another. And the notation we used is based on the Greek letter psi, and we use that to represent pose. And we used the letter B, the subscript, to indicate that we're talking about the pose of the coordinate frame B, and the leading index, in this case A, to indicate that the pose is with respect to coordinate frame A. So we read this symbol as the pose of B with respect to A. Things are not much different in 3 dimensions. Once again, we use this abstract notion of pose represented by the Greek letter psi, and now we represent the translation and orientation of one 3-dimensional coordinate frame with respect to another. Later in this lecture, we'll talk about concrete implementations of psi, what it actually means in terms of things that you can compute with, but for now, just consider it as an abstract symbol. The notation is the same as it is for the 2-dimensional case, and we read this symbol here as being the pose of coordinate frame B with respect to coordinate frame A. And we're remembering that pose has got 2 components, a translational component, that's the distance between the origins of frame A and frame B, and a rotational component. How do I rotate coordinate frame A so that its axes are parallel to the axes of coordinate frame B? In 3 dimensions, it's not as simple to describe the orientation of an object. Consider this aeroplane. There's a number of ways in which it can move. It can pitch up and down, it can roll to the right or it can roll to the left, and it can yaw to the right or to the left. So there are a number of parameters that describe the orientation of this body in space. So the way that we're going to formalize this is, again, similar to what we did for the 2-dimensional case, and we're going to attach a coordinate frame to the aircraft. Another coordinate frame here, a blue one, and I'm going to affix it to the aircraft with the x-axis pointing forward, and that means that the y-axis points over the wing and the z-axis points upwards. So now when it comes to describing the pose of this aircraft, it's got a translational component, that's the position of the origin of this coordinate frame with respect to the origin of this coordinate frame, and then there is the orientation of this coordinate frame with respect to this coordinate frame. The direction of positive rotation is an important concept, and in the 2-dimensional case, rotation was defined as being positive in this direction. If we consider a 2-dimensional coordinate frame, then if we grow a z-axis out of the screen, that is the equivalent right-handed 3-dimensional coordinate frame. So this positive angle convention in 2 dimensions corresponds to a positive rotation about the z-axis, which is coming at us out of the screen. When we talk about rotations around axes, we define the direction of positive rotation again using a right-hand rule. So I take my right hand and I point my thumb along the axis, in this case it's the z-axis, and I curl my fingers around, and the direction of the curl, the direction of the tip of my fingers, is the positive direction. So this is a positive rotation around the z-axis. Similarly, a rotation around the x-axis, this is positive rotation around the x-axis, and this is positive rotation around the y-axis. When we looked previously at the 2-dimensional coordinate frame, we also had a rule for the direction of positive rotation in 2 dimensions. Here's our 2-dimensional coordinate frame again. Here is our x and y axis laying on top. So what we defined as a positive rotation for a 2-dimensional coordinate frame is actually a positive rotation around the z-axis, if there was a z-axis, if you could imagine a z-axis being there.
In robotics, as in many other areas of engineering, it's really useful and important to attach coordinate frames to objects. So here's an example of a helicopter in flight, and we can attach a right-handed coordinate frame, x-axis pointing forwards, a y-axis out to the right, and a z-axis going straight down. Once we have a coordinate frame attached to the vehicle, we can then describe its orientation with respect to another coordinate frame. We can also describe its motion with respect to this particular coordinate frame. Forward is in the x direction, down is in its z direction, and so on. In the example of an industrial arm type robot, we might have a three-dimensional coordinate frame attached to the base of the robot to indicate where it is with respect to the world coordinate frame of the factory, and we will attach another 3D coordinate frame to the gripper, and by convention the z-axis points outward in the direction of the fingers, the direction that it might approach an object that it's going to pick up. The y-axis by convention is the direction between the fingertip, and we draw in the x-axis so as to create a proper right-handed three-dimensional coordinate frame. If we look into the details of very famous engineering projects like the Apollo moon missions, and we look at some of the documentation which is all available online, and here we can see the X, Y, and Z axes for the Apollo command module. And similarly for the lunar module, the documentation shows that the x-axis is vertically upwards and the z-axis is forward in the direction of the front door. This is a picture of the massive Saturn V rocket which got the astronauts to the moon and back, and again if we look at the documentation carefully we can see that the axes for the various stages of the rocket are clearly indicated. Some of the coordinate frame conventions are actually painted on the outside of the rocket, and if we look closely at this black ring up here, what's called the instrumentation module, which in the flesh is actually quite a massive device, we can see quite clearly here is painted the direction of the positive Z direction, and the one at the back we can see the direction of its negative Y axis. This module is effectively the inertial measurement unit for the Saturn V rocket. Functionality now is probably equivalent to what you have in the phone in your pocket. Okay. ဒီမှာကတော့တော်တော်ပြောသွားတယ်ပေါ့နော်ဒီဟာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဗာဆွေးနွေးစရာရှိတယ် Hello ဘာဆွေးနွေးစရာရှိလဲကိုဟင်းတဲ့နဲ့ဟိုပြေထူခက်ဘာဆွေးနွေးကြရှိလဲဆိုတော့အဲ့ဟိုဟာ XY ဇက်မှာအဲ့သူပြောလို့ပဲ drone တွေဘာတွေမှာလည်းအဲ့လို robotics ရောနဲ့သွားတာလို့ဘာလို့ရှိတော့အဲ့ကောင်ရဲ့ coordinate frame ကိုကျွန်တော် origin wall frame ကနေပြီးတော့ပြန်ကြည့်လို့လွယ်ရဟာပေါ့အဲ့မဲ့ကျွန်တော်စဉ်းစားတာသူစွမ်းနာပြန် practical မှာတော့လေးမြန်ကိုသူက z direction ကိုသူကအပေါ်ထားပြီးတော့ဒီခြားနောက်ဟာတွေကြတော့ z ကိုအောက်မှာဇက်ကိုအောက်ချတာဆိုတာပေါ့နော်အဲ့ဒါဘယ်လိုမျိုးကွာဝမလဲပေါ့ကျွန်တော်တို့အသိရတော့ forward တိုင်းဆိုရင်တော့ x ကို forward တိုင်းပေးတယ်မဲ့ဟို space shuttle တွေဘာမှာကျတော့သူတို့တခါအဖွင့်ဝါးတွေဘာကြီးကျတော့သူတို့ဆက်ပြီးလိုက်တယ်အဲ့လိုမျိုးသူတို့ဟိုလေ environment ပုံမူတည်ပြီးတော့ဒီ robot show ပြန်ကွာဝမလားမသိဘူးကျွန်တော်ထင်တယ်ဟုတ်တယ်နော်ကျွန်တော်ကတော့ဒီတပိုင်းကနည်းနည်းလွတ်သွားဘာလို့ပြောချင်မှန်းတော့မသိလိုက်ဟုတ်တယ်အဲ့ဒါလေးတိတ်ပြီးတော့ဘာပြောလိုက်မှမသိအဲ့နာဟိုကျွန်တော်မမီရလောက်ကတော့သူကသူရှက်ဒီကောင်ကသူတို့ဘယ်လိုလဲဆိုတော့ဒီလွတ်လိုက်တဲ့ခါကျရင်သစင်ကြီးကြီးဟိုဖြုတ်သွားတာဖြုတ်ထွက်သွားတာနောက်ဆုံးကြံခဲ့တဲ့ peak ကဟာပဲအဲ့လိုမျိုးဒီinternational space station ကိုသွားတာဆိုတော့သွားတဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်တို့ကဒီသူသွားတဲ့ dimension ကြတော့သူတို့က long 3ဒီ space ရဲ့ရောက်ဆိုတော့အဲ့ space ထဲမှာသူတို့အလုပ်လုပ်တဲ့ physics ပုံမူတည်ပြီးတော့ပဲသွားတာညားလာပေါ့ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ဟိုအောင်းနေပိုင်းနဲ့သွားပြီးဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့အောင်းကလည်းကျွန်တော်တို့ဒီspace ဒီကျွန်တော်တို့ဒီဟိုအပေါ်မှာရှိရဆိုတော့လေဒီ wall frame နဲ့ပြောချိတ်တတ်ထားတာမျိုးမဟုတ်ဆိုတော့အဲ့လိုမျိုးထင်တာပဲကျွန်တော်တို့တခြားမသိကျွန်တော်အဲ့လိုဒီအထဲဝင်မလုပ်ဘူးတည်တော့အောင်တီရလို့ဆိုပိုသိမှာပေါ့ဟုတ်ပါကိုအောင်တီရလောက်ပါဆိုရင်ဒီ M မှာဆိုရင်ဒီအမြဲတမ်း gripper ရဲ့ဒီတိုင်းအမြဲတမ်းဒီ direction ဆက်ပဲ
green ပါရဲ့အမြဲတမ်းဒီ ရှစ်တဲ့ထိုးတဲ့ဟာပေါ့နော်အဲ့လိုလားကို ဟုတ်တော့ဒါဆိုအမြဲတမ်းဇက်ပဲဟုတ်တယ်ရှစ်တက်ဆိုအမြဲတမ်းဇက်ပဲဟုတ်တယ် ဟောအဲ့လို ဟုတ်တယ်အမြဲတမ်း ဟိုဟာလေ reference ကကိုလိုချင်တယ်လို့ယူလို့မရဘူးလား reference ကရတယ်ဟိုဒီ reference ကိုပြောရလားဟိုဒီဟိုအောက်ခြေ reference ကိုပြောရလား M ဖြစ်ပေါ့နော်ဒီ M မှာဆိုလဲကျွန်တော်တို့ကရှေ့တက်တဲ့ကအမြဲတမ်း Z ဆိုပေမဲ့တခါလေကြားလို့ရှိရင်ရှေ့တက်တဲ့ကို X လောက်လိုက်တာ Y လောက်လိုက်တာဆိုတော့ဟိုပြဿနာရှိတယ်အဲ့ဒါ Z ပေါ်မူတည်တယ်ဗျ Z ရွှေ့တဲ့အတိုင်း right hand root နဲ့လိုက်ပြီးရှောက်ရွှေ့တဲ့သဘောမျိုးဥပမာ Z ကဒီလိုဆိုရင် X ကဒီလိုဖြစ်သွားတာတော့ပေါ့အဲ့လိုမျိုးရှိတယ်ဟို Z ရွှေ့တဲ့အတိုင်းပဲရှောက်ရွှေ့တာဟို H နဲ့ Y နဲ့အဲ့လိုအဓိကမဟုတ် Z ကအဓိကပေါ့ဒီ 3D မှာဆိုရင်ဟိုအများအပြား Y ုံဖြောက်ထားလေးရှိတယ် Y ကတိတ်အသုံးမဝင်ဘူးအဲ့ဟိုအောင်ရဲ့ဟိုပါလေ gripper လေသူလေအဲ့ robotics ရှော့တော့မှုလို့သူလုံနိုင်တာပဲเนาะဟုတ်တယ်အဲ့နောက်ပိုင်းလေးဟိုကဗာလဲဒီအဲ့ parameter တွေမှာဆိုရင်ဒီဟိုဒီ angle လှည့်တဲ့အခါကြာလို့ရှိလို့ရှိရင်ဟို z လေလို့ရှိလို့ရှိရင်ဟို y ကအဲ့ z အတိုင်းလျှောက်ယူရတဲ့သဘောမျိုးရှိတယ်ဒီ z လေတဲ့အတိုင်းအဲ့လိုဆို y ကx နေရာမှာဖြစ်ပြီးတော့ x ကထောင်တက်သွားတယ်ဟို z ပေါ်မူတည်ပြီးတော့ဒီဟို x နဲ့ y ကရှောက်ပြောင်းတဲ့သဘောမျိုးပဲ y က frame ယူတဲ့နေရာမှာအဲ့လောက်ဒီအသုံးမဝင်အဲ့လိုโอเคနောက်ဒီကျွန်တော်ဒါတွေတော့နည်းနည်းဖတ်ကြည့်မှသိမှာပေါ့နော်ကိုကျွမ်းအကိုပြောရကိုအောင်တရားပြောရ Z တို့ Y တို့ Y ကတိတ်အေးမကြည့်ဘူးလို့ဘာလို့ကတော့ကိုစာဖတ်ရမယ်လေတွေ့နော်ဟုတ်ဟို frame ယူတဲ့နေရာမှာအရေးမကြည့်တာနော် y က frame ယူတဲ့နေရာမှာဟုတ်ကဲ့ကိုရင်းတက်ပြောဝင်လဲခုနဟုတ်ပြောခဏကိုဖမင်းကပြောနေဘယ်ဟာသူပြောရလဲကြည့်လိုက်ကြည့်နေသူဘယ်ဟာဘာဖြစ်သွားလဲမသိဆောင်းနာပြောနေရဘယ်ဟာလဲဟုတ်ဒီဘယ်ဟာကိုနားမလဲနားလဲတယ်ကျွန်တော်ကြားလိုက်လို့ဟိုကျွန်တော်ပြောဒီတချို့နေရာ frame က Y မယူရဘူးလို့အဲ့ဒါကြီးအဲ့ဒါကိုပြောချင်တာဟုတ်ကျွန်တော်ဒါများဖတ်မှသိတာမယ်ဆိုတဲ့သဘောပါဟုတ်နောက်သူက rotation တွေကိုထပ်ပြောတယ်နော် right hand rule နဲ့ပဲဒီနားလေးမှာလည်းတွေ့သူကအဲ့ဝင်ရိုးကြီးကိုကင်ပြီးတော့ညာဘက်နဲ့လှည့်ရပါတော့ညာဘက်လက်နဲ့ဟုတ်ကဲ့တခြားလူတွေအောင်ဟိုဒီရတာပေါ့ပါဟုတ်ကဲ့အကိုကြတော့ဘယ်လိုယူလဲလက်ဖမ်းနဲ့ဘယ်ဟာကိုပြောရလဲဘယ်ဟာပြောဆိုဟုတ်ဒီလိုမျိုးလေသူတော့ right hand နဲ့ဗျာလက်မကိုじゃဝင်ရိုးမှာတိလိုက်တယ်ဗျာတိပြီးတော့လက်လေတဲ့ဟာဆို positive view တယ်လို့ပြောရတယ်လေကိုက left hand လို့နေဆိုleft hand ကျတော့လေကျွန်တော်လက်မက z direction ဖြစ်သွားတာပေါ့ rotate လုပ်တာ left hand လို့ဟိုမှာဒါ x axis ဆိုရင်ဒီလိုထားရင်ကျွန်တော်တို့လက်မကို forward ထားရတယ်ဆိုတော့ဟုတ်ကဲ့လက်မကrotation သွားရတာပေါ့ကျွန်တော် left hand သိမကြည့်နေကျွန်တော်အဲ့ဟိုတခါလေးမှကျွန်တော်အခုကျွန်တော် right hand နဲ့ကျွန်တော်ပြန်ကျင့်နေရဟုတ် right hand နဲ့ဆိုသူဆွမ်းတော့ပြောရတယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ဟိုဟာကိုပဲဒီကျွန်တော်လက်မကိုပဲအဲ့လို axis တုံးခုနဲ့ကြည့်ပြီးတော့ပဲသွားလိုက်တာပဲဟုတ်ကျွန်တော်တိထားတာတွေတိထားတာဟိုနည်းနည်းတော့စင်မယ်ကျွန်တော်ကအဲ့ကောင်ကကျွန်တော်ဟိုဟာမှာတော့သုံးမှုတယ်အဲ့ဟိုဟာကျွန်တော်တို့ဟိုဟာလုံးဝတင်ရတာရှိရဲ့တိုင်ရတာဖုတ်ရတာဟိုဟာ EV ဆိုရှိရဲ့အဲ့ electromagnetic field sensor ပေါ့နော် sensor တွေကျွန်တော်တို့ခုသုံးနေတဲ့ sensor တွေကိုဘယ်လိုလုပ်လဲဆိုတာပေါ့အဲ့ဒါကိုအဲ့မှာကျွန်တော်တို့အဲ့3 dimension နဲ့တွေ့ရတာအဲ့ကောင်တွေကြတော့ XYZ ကိုတို့အဲ့ဟို vector တွေနဲ့ပဲအဲ့မှာ dot product cross product တွေနဲ့
အဲ့လိုသွားတာပေါ့ ဟုတ်ကဲ့ကိုဟန်ဒီကထောက်သွားတယ်တဲ့ မဟုတ်ခုနဘေးကုံသွားလို့ အဆင်ပြေလားကို ပြည့်ကိုပြေးတင်ထည့်လိုက်ပြီ ကိုဟိုကလေဆရာမရဲ့ဘာလို့ကျွန်တော် Angela Solomon Angela Solomon အဲ့ကြသူ rotation တွေကိုဒီလိုပဲလား right hand rule နဲ့ပဲလား right hand rule သူပြောတာအောင်ကြီးကပြောတာဟိုအလဲဟို Z position ကမတူဘူးလို့ပြောနော် ဟုတ်တယ် position မတူလို့ဟုတ်တယ် that position ဒီလိုသွားရတယ်နော် ဆိုဇက်ကကျတော့ဒီလိုမျိုး8ကဒီ8မတူတာပြောတာကျွန်တော်ပြော X တယ် ဒီဟိုလက်ညှိုးကျတော့8ဖြစ်သွားတာသူကဟိုဒီလက်ကလေးကျတော့ Y ဖြစ်သွား X နဲ့ Y နဲ့ဒီမှာလက်မ X လက်ညှိုးက Y လက်မလက်မဇက်လက်ညှိုးက8ဟိုမှာအဲ့ဒါ အဲ့ဒါဟိုမှာအဲ့ဒါဒီလိုမျိုးဒီ rotation အဲ့ဒါဟုတ်โอเคဒီလိုပြောဟုတ်အဲ့ဟာလေတကယ်လို့ဟိုတူပဲလို့ထင်တယ်နော်အခုပြောရဲဟာနေလက်မအပေါ်ထောင်ထားတယ်အဲ့လက်မကိုလက်ကိုလေဟိုအနောက်ကိုလှန်နေနေချိုးခြင်းက direction တူပဲလက်ကျိုးက 3D space ရောက်သွား40ရဲ့ရောက်သွားလက်ကျိုးကအဲ့ဟာကိုချိုးခြင်းတူပဲဆိုတော့ဘာဖြစ်ဖြစ်ရမှာသူကဟုတ်ကဲ့လက်မရမှာပေါ့နော်90 degree လဲပါလေကျွမ်းကျင်တဲ့တနည်းပဲကောင်းပါလေဟို rotation အတူတူပဲလားသူပြောင်းလဲချက်ရှိတာလက်မက set သူကကြ rotation ကိုဒီလိုထားရဗျတာဝန်ရိုးဆိုရင်ဒီလိုAngela Solomon လားဆရာမအဲ့လိုပဲလားဟုတ်ကဲ့အဲ့တော့ကြည့်လိုက်ဖို့တည်မယ်ထင်တယ်သူဟာကိုသူ့ရဲ့ playlist တစ်ခုရှိရဲ့ဟိုဟာ kinematics ဆိုရှင်းတာဟုတ်တယ် ကိုတတိရှင်းပြထားကျွန်တော်အဲ့လိုဒီဟိုထဲထဲဝင်မလို့ရသေးလို့ကျွန်တော်မရှိပြသေးဘူးဒီလေးအောက်ဒီဟာတော့သူကပို့တော့ကြသူအဲ့ဒါတော့ကြာပြီးအောင်ပြီးသွားတယ်သူပြီးတော့ကြာလိုက်ပြီချက်1 2ပြီးတော့ကြာပြီဟုတ်တယ်ဟုတ်ဒါပေမဲ့2မှာတော့ AI ဘိုင်းကတော့မပြီးသေးဘူး AI ဘိုင်းချန်ထားခဲ့တယ် AI မှာပါတယ်နောက်ပိုင်း wow တော်တော်မိုက်တာပဲနော်ဟုတ်ကဲ့ဟုတ်တယ်ဟိုAI ရတယ်နည်းနည်းအခု9ခုပေးဆိုတော့ break time ပေါ့နော်ဒါဟုတ်ကဲ့stop watch လေးပါလေမှတ်ထားဟာလေ AI ဘိုင်းကျတော့ robotic မှာသုံးတဲ့ဟာနဲ့လက်ရှိ trend ဖြစ်နေတဲ့ဟာနဲ့တိတ်ဆက်မှုမရှိတယ်လို့ပဲဟောသိလားကောလိုမျိုးပြောရတယ်ဟုတ်ကဲ့ကျွန်တော်သိရလောက်ကတော့ကျွန်တော် robotics မှာသုံးမယ်ဆိုရင်တော့ကျွန်တော်သိရလောက်ပဲเนาะသိရလောက်ကအဲ့deep learning ရယ် reinforcement learning ရယ် deep reinforcement learning ရယ်deep reinforcement learning ကိုပို့ပြီးတော့အသုံးများတာတော့တွေ့ရတယ်သူတို့အဲ့ဟိုကျွန်တော်တို့ဗာလဲrobot localization တို့ဘာလို့ဟိုနဲ့ model တစ်ခုနဲ့ train လိုက်တာပေါ့အဲ့ကောင်တောက်လျှောက်အဲ့လို simulator တစ်ခုတွေမှာ train ထားပြီးတော့ error တွေကိုတောက်လျှောက်တက်ပါစေအဲ့ကောင်ကိုပဲဒီကျွန်တော်တို့ဒီဟာနဲ့ဒီ reinforcement learning ကိုကျွန်တော်တို့ဒီ goal နဲ့အဲ့ robot နဲ့လာမသိဘူးကျွန်တော်သွားတဲ့ဟာဟုတ်ကဲ့အဲ့လိုမျိုးပြီးတော့အဲ့ကောင်ကြီးထွက်လာတဲ့ output ကိုပဲပြန်ပြီးတော့ဒီဟောပေါ်တင်လိုက်တာကျွန်တော်ပွင့်နေပြီးအဲ့ model တွေက train ဘူးရလေအဲ့ Jason တစ်ခုပေါ်မှာကောက် run လိုက်လို့ရ run လိုက်ရသူကနေသူကလို့ဟာပြီးအဲ့ဒါကကျွန်တော်တီးထားတဲ့လောက်ကအဲ့ဒါပဲပြီးတော့ဟို robotics နဲ့ပတ်သက်တယ်ဆိုရင်အဲ့သူတို့ဟိုဟာသုံးတာများတယ်အဲ့တော်တော်များများကျွန်တော် paper တော်တော်များတွေ့ဘူး CNN convolutional neural network ဟာပိုသုံးတာများသူတို့အဲ့ object လောက်ကိုဒီတက်လောက်တာဟိုပဲအဓိကဟိုထားတာများအဲ့ဒီနောက်တစ်ခုကတော့ကျွန်တော်ကအဲ့ autonomous ပတ်သက်တာကျွန်တော်များစိတ်ဝင်စားအဲ့ self driving car တွေပါတယ်မှာလည်းကျွန်တော်တွေ့ရတာတော့အဲ့ sensor fusion လုပ်တဲ့ဟာတွေပေါ့အဲ့ကောင်တွေမှာလည်းသုံးတာတွေ့ရတယ်ပြီးတော့ဟိုလည်းသုံးတယ်ဗျ NLP national အဲ့ကောင်တွေလည်းသုံးတာလည်းသုံးတယ် language processing အခုထိတော့ဟိုဟာလေဒီဂျပန်တို့ကိုရီးယားတို့မှာလုပ်နေတဲ့ဟာတွေတွေ့ရတော့ကသူတို့ကအဲ့ကောင်တွေပဲသူတို့သုံးတာများကျန်တဲ့ theory အသစ်တွေကိုထည့်ပြီးတော့
မတုံးကြသေးဘူးလို့ထင်တာပဲကျွန်တော်တွေ့ရလောက်ကအဲ့တော့ဟိုဟာဘာလို့ဟိုလူပြောမလဲလေအခုမှနည်းနည်းလေးသူတို့ဒီအကောင်ကနည်းနည်းခက်စားတာတိတ်မကြသေးဘူးဆိုတော့ပြောရမလားအဲ့မဲ့ဟိုအန်ဒရူးကကျတော့သူလာမှသူဆိုလေဟိုဟာဟယ်လီကော်ပတာကိုပြောင်းပြန်နေသူရဲ့အပေါ်က propeller ကြီးကိုပြောင်းပြန်အောက်ချပြီးတော့သူဟိုနဲ့ machine learning နဲ့မောင်းချတာပဲအမတွေ့သေးဘူးသူကမှဗလဲ Stanford ကလက်ချမှာပါတယ်သူတခါပြရတယ် Stanford လက်ချမဟုတ်အဲ့ဒီ learning လက်ချနာမသိဘူးအမှကျွန်တော်တခါအဲ့လိုဘာမှမဟုတ်လမ်းတော့မဟုတ်အဲ့ဟိုဟာပဲဟာလားmachine learning course deep learning course မှာကျွန်တော်မတွေ့လိုက်ဘူးမသူကကျွန်တော်အဲ့ဒါပြောမှာဗလဲကျွန်တော်ရှာလိုက်တာက deep learning for robotics ဆိုပြီးတော့ Arun ရဲ့ဟာကိုပဲကျွန်တော်ကြည့်လိုက်တာအဲ့လိုမျိုးသူ course မဟုတ်သူ seminar လို့တဘောပါပဲအဲ့မှာသူလုပ်ထားတာအဲ့လို propeller ကြီးကအောက်ကိုချပြီးတော့သူအဲ့လို Stanford ဟိုထဲမှာ campus ထဲမှာသူမောင်းနေတာတွေ့တယ်နောက်ပြီးတော့အဲ့ဟိုဟာတွေလည်းသူ့ဟာတွေကကျွန်တော်တို့အဲ့ robotics နဲ့ပြန်သွားမယ်ဆိုရင်တော့အများတော့တော်တော်များဘာလဲတော့မသိဘူးဒီစားတော့ဟိုစီးတယ် deep learning မှာ Stanford ဆိုတော့တော့ပဲနော် Andrew Yang ရှိနေလို့အောက်ကဟာဟုတ်မယ် sorry မဟုတ်Andrew Yang ဆိုရေးရက်ချလိုက်ရရဖြစ်တယ်ဟုတ်ဒီဟာအမ future robotics အမပါလားကျွန်တော်တရလောက်ကအမသူ့ရဲ့ helicopter ကြီးကိုမိုင်းလိုက်ကျန်းလား Stanford University. Stanford course there. Science fiction has promised us house cleaning robots for many years. Let me ask, who here would like a robot to clean your house? Everyone wants a robot. If you do a similar wiring experiment, your somatosensory cortex will learn to see. That's the same processing system may be looking for. All the students' coffee mugs, I found a lot of them. Slimy. That about 5 years ago. Spend so much time filling out silly paperwork. 好မြန်မောင်းတာတော့စိတ်ဝင်တာပါကိုတက္ကသိုလ်ကြီးဆွေးနွေးကြဆိုတာလေ MIT ကြတော့ဘယ်နေရာတွေကောင်းတာ Stanford ကတော့တည်ဗျာအဲ့ Andrew Yang ရှိနေတော့ AI ဘိုင်းကတော့ကျွတ်နေရပဲအဲ့ကောင်ရဲ့ဟုတ်ကျွန်တော်လည်း MIT လို့ပြောရကျွန်တော်သိမပြောတတ်ဘူးဗျပြောတယ်ဆိုကျွန်တော်ဟိုဟာလိုပြောသူတို့ကနည်းနည်းလေးဟို MIT လို့ပြောနည်းနည်းတိုးထားတာများတယ်နည်းနည်းလေးရှို့ထားနော်ရှို့ထားတာများတယ်သူ MIT လို့ပြောတော့ staff ချိန်တော့ပြည့်အဲ့ဒါမှလေ9မိနစ်14စက္ကန့်မှာတစ်ချက်ကြည့်လိုက်ပါလား9မိနစ်14စက္ကန့်9မိနစ်14စက္ကန့်ဆက်စက်ကကြည့်လိုက်ရမလေးဟုတ်လားfly maneuvers at a skill level တော်တော်ကျန်းတဲ့ဟာကြီးပဲအခုဗျာကျွန်တော်လေ့လာကြည့်တဲ့လောက်ဟာဗျာ CNN တို့ဘာတော့အထိ image vision ဘိုင်းကိုသွားတယ်များဗျာအဲ့ deep reinforcement တို့ဘာတော့ sensor data တွေနဲ့တကယ် accurate သိဆိုင်ပြီးတော့လောက်တာကျွန်တော်အစတွေက electronic ဘိုင်းဆိုတော့ကျွန်တော်ကအဲ့ sensor ဘိုင်းကိုကျွန်တော်ပို့ပြီးတော့အားတာပို့အားတာပို့တဘောကြတာပဲအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့အကြောင်းမှာအဲ့ sensor နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာလောက်တာတွေပဲတင်ထားတော့ဗျာအဲ့လိုဒီလန်နေပါ apply လုပ်မယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကအဲ့ကောင်နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာပဲကျွန်တော်တို့ကအဲ့လို apply လုပ်ချင်တာပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးဟိုလိုမျိုးဗာလဲဒီ
predict လုပ်တာဘာညာကြတော့ကျွန်တော်project နေတာဟုတ်တယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တကယ်လုပ်မယ်ဆိုရင်တော့ကျွန်တော်အဲ့လိုမျိုးဟာတော့သိမလို့ချင်ဘူးပေါ့ဒါတော့ data processing တွေဘာကြတော့လေဟို data science မှာရှိနေတော့ဆို data science မှာမရှိဘူးဆိုကိုယ့်ဘောလောအောင်မှာဟုတ်တယ်ဒီမှာကအဲ့တကန်တော့တိုင်ပတ်တော့ data ဟုတ်တယ်တော့မစိုးပါဒီကျန်တဲ့ finance သမားတွေရောတော်တော်လေးကိုခက်တယ်ဒီ AI ရောတော့နောက်ပိုင်းကျတော့ data တွေပို့ဆိုလာမှာပါကျွန်တော်လည်းတော့ဒီနောက်9နှစ်လောက်တော့ကြာမယ်နော်ကျွန်တော်9နှစ်လောက်10နှစ်လောက်ကြာအောင်မှာကျွန်တော်တို့နိုင်ငံနဲ့ကိုလည်းတော့ကျန်ညာများနေတယ်ဟုတ်ကဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီမှာ industry 3.0လောက်4.0လောက်ပဲရှိဦးမှာဒီပါsorry 3.0ပဲ 3.0ပဲ4.0မဟုတ် that's right ကျွန်တော်ဒီမြန်မာနိုင်ငံရဲ့ condition ပြောတာအမြင့်ဆုံးပေါ့နော်အမြင့်ဆုံးက 3.0 ပဲအဲ့တော့ဟိုလည်းမျိုးတွေမလာသေးဘူးကျွန်တော်တို့ profession ပုံများကျွန်တော်တို့ရှေးဆန်တာပုံများကျွန်တော်တို့ဒီမှာအဲ့လိုမျိုးတော်တော်အဲ့လိုစားလည်းတိတ်မထူအောင်ဟိုပဲကြည့်လိုက်ပါ engineer ကောင်စီပဲကြည့်လိုက်ပါတော့လူကြီးတွေပဲအေးကဲထားပါတော့လေအဲ့ဒါလေ6စလိုက်ရကျွန်တော်8 9 10သွားရအောင်နော်ဒါ6 relative force အော်ဝိုင်းပဲခဏလေးကျွန်တော်ကြည့်အောင်လုပ်ပေးမယ်နော် optimize screen sharing for video clip ဟေးဟုတ်စပါပြီ Here again are two three-dimensional coordinate frames labelled A and B and the relative pose A psi B, which is the pose of B with respect to A. We've introduced the point P and we can describe that in terms of a vector with respect to the origin of coordinate frame A, and we denote that, just as we did for the two-dimensional case in the last lecture, in this fashion where P indicates a vector and A is the reference frame that indicates that the vector P is defined with respect to the coordinate frame A. We can also define this point with respect to the coordinate frame B. And just as for the two-dimensional case, we can transform a vector from one coordinate frame to another using the dot operator. So we take the relative pose A psi B and use the dot to apply it to the vector P with respect to B. Now we can think of the B's in the middle here cancelling out, and the result is that we are left with P defined with respect to coordinate frame A. We can extend this process now. We can define coordinate frame C with respect to coordinate frame B using the symbol B psi C. And we can compose the two relative transformations, B with respect to A and C with respect to B, in order to obtain the relative pose of C with respect to A. And we use the composition operator, which is a plus sign inside a circle. And exactly what that means is something we'll get to later in this lecture. But it's a process referred to as composing or compounding. And we can extend this process indefinitely. And once we've compounded these two relative poses, now we have the relative pose of frame C with respect to A, we can write an expression for the vector with respect to frame C and the vector with respect to frame A, and we can extend this approach indefinitely. We've introduced a pose algebra, and there are just a few simple rules, and these are exactly the same rules as for the two-dimensional case. The actual implementation of psi differs between the 2D case and the 3D case, but when we deal with it in terms of the abstract symbol psi and abstract operators, the rules are absolutely identical. So the first rule is composition. Two relative poses can be compounded to get a third relative pose. And when we do this, there are some important checks. These two inner indices must be equal, and they effectively cancel out. The leading indices are the same, and the trailing indices are the same. In general, composition is not commutative, so that means psi1 compounded with psi2 is different to psi2 compounded with psi1. There is the notion of a null relative pose. That means no change in the pose, and we represent that by the symbol O. So if I have a relative pose psi and I compound it with the null pose, the result is the original pose. It's made no change to the pose.
If I consider a pose as a relative motion from A to B, and then I go back from B to A, I'm back where I started from. I haven't moved any distance. That's the null pose 0. And if I compound with the inverse of the null pose, again I'm left with my original pose. Now, for vectors, we can apply a relative pose to a vector, effectively transforms the vector from one coordinate frame to another. In this particular case, it transforms the vector from frame Y to frame X. And to check we've done this right, these inner two indices must be the same. We can think of them as effectively cancelling out. And these two leading indices must be the same. These are very simple checks that we can use to ensure that we've written our expressions down correctly. Here's a very complex example where I have a large number of three-dimensional coordinate frames representing some robotic scenario. I've got a world coordinate frame, I've got a camera that's fixed in the world, I've got a robot, there's a camera attached to the robot, and there's an object in the world that the robot is looking at and might want to pick up. Just as for the two-dimensional case, we can represent this by a pose graph. Each node, each blue circle here, represents a particular coordinate frame, and the edges of the graph represent the relative poses. From this pose graph representation, I can write an expression something like this. And to check that it's correct, we can look at it graphically in the pose graph. The left-hand side of the expression is shown in red, and the right-hand side of the expression is shown in blue. With with okay. ဒီကကြတာဒီတစ်ပိုင်း okay တူတူဆွေးနွေးကြမှာပေါ့နော်အဲ့မှာကြတော့အတန်ကြရတာမသိဟုတ်ကြားရရ ကြားရ ဒီ PA ပေါ့နော် PA ကြတော့ဘယ်နားလေးမှာရှိမလဲကျွန်တော်ဒီ factor ပေါ့နော်A origin A ကနေ A coordinate frame respect to point B အဲ့လိုနဲ့တွေ့အဲ့ vector ဟိုကြာဒီကျွန်တော်ဒီ post ကြာတော့ကျွန်တော် rotation နဲ့ translation ပါတဲ့ဟာကြီးကိုပြောရတယ်တွေ့frame A ကနေ frame B ကိုရွေ့သွားအဲ့အရွေ့ကိုပြောချင်တာပေါ့နော်ဟုတ်လားအဲ့ဟာနဲ့ကျွန်တော်တို့ကဒီ vector VB နဲ့ dot product မြောက်တာနဲ့တူတယ်ပေါ့နော်ဟုတ်ကဲ့ဒီတကြောင်ကိုလည်းတယောက်ယောက်ပြောပြပါအောင်ဟုတ်ဒုတိယကြောင်ကတော့ဟိုက post တွေကို composition လုပ်လိုက် post တွေ composition လုပ်လိုက်တာအဲ့မှာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဟိုဒီဒီကနေပြီးတော့နောက်ဆုံး result က A ကနေ E coordinate ကနေ C coordinate သွားချင်တယ်ဟုတ်တယ်တွား result ပေါ့နော်အဲ့ဟို A ကနေပြီးတော့တွား result ကနေပြီးတော့တွားတယ်ပြီးရင် B ကနေ C ကို B ကနေ C ကိုတွားရတယ်ဟုတ်ကဲ့ဟုတ်နောက်အဲ့ဒါလည်းရှင်းပါပြီခင်ဗျဒီတစ်ခုရောတယောက်လောက်ဆွေးနွေးပေးပါအောင်ဗျာအဲ့ဒါမပြောရမလားပြောပါဟုတ်โอเคဟိုဒီမှာကသူက Friday နဲ့ပတ်သက်လို့ရှိလို့ရှင်သူကဒီလိုမျိုးဘယ်လိုခေါ်လဲဟိုအပေါင်း O လား plus O လို့ပြောရလား plus O ဟုတ်ကဲ့ဒီ plus O ကplus O သုံးနေဆိုတာ plus ဆိုင်ကလားမသိ O plus တယ် O plus တယ် O plus ဆိုတော့2D geometry မှာပြောတော့ပေါ့နော်ဟုတ်ကဲ့ပြောပါဒီရစားတာမြင်နေပြီဟုတ်ကဲ့ဆက်ပြောပါဆိုတော့မြင်နေဟုတ်ကဲ့ဟိုဒီ O plus sign ကိုသုံးမယ်ဆိုရင်သူက frame တစ်ခုကနေ frame တစ်ခုကို post ကိုပြောရတဲ့နေရာမှာသုံးတယ်သူကအဲ့လိုမျိုးဟုတ်ကဲ့ပြီးတော့ dot သုံးတယ်ဆိုတာက frame တစ်ခုနဲ့ point တစ်ခုနဲ့ပတ်သက်နေတဲ့အခါကျရင်သူက dot သုံးတယ်အဲ့လိုပုံစံမျိုး frame တစ်ခုနဲ့ point တစ်ခုကျွန်တော်ထင်ဆိုကျွန်တော်တီးရနည်းနည်းလေး dot product ကအဲ့ကျွန်တော်တို့ဟိုဟာဒီမှာဒီ vector ကိုသူကဒီ direction ပါတဲ့ vector တွေကိုမြှောက်တဲ့အခါကျရင် dot product သုံးတယ်အခါကျရင်ကျွန်တော်တို့ angle ပါပါတယ်ဆိုတော့အဲ့ကောင်တွက်တဲ့အခါကျရင်ကျွန်တော်တို့ဟို dot product ဆိုရင်ဒီဟိုဟာလေ matrix of A vector into matrix of B vector ပြီးတော့ sin theta angle ကြတော့ကျွန်တော်တို့ဟိုဟာသူ့ရဲ့ဒီနှစ်ခုနှောက်လိုက်တဲ့ direction
ကျွန်တော်တို့ဒီ direction ပြန်ယူတာပေါ့ကျွန်တော်တို့တင်မှုမှထင်တယ်အဲ့ဒါတင်မှုလားတော့မသိဘူးကျွန်တော်တို့တင်မှုတယ်ကိုတို့တင်မှုလားတော့မသိဘူး မတင်ဘူးဗျ dot product ကတင်နေတယ် dot product လောက်ပဲထင်တယ်သူကဟုတ်ကျွန်တော်တို့ကအဲ့တော်တော်တင်ရ EV မှာပဲထင်ပါကျွန်တော်ထင်တော့ဟုတ်ရဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကျွန်တော်အဲ့ဆိုနောက်တစ်ခုစလိုက်ကြဟုတ်ဒီကကျွန်တော်ထင်တော့ဒါကြီးအကုန်လုံးကကျွန်တော်တို့သိပြီးသား 2D နဲ့တူတူပဲကျွန်တော်တို့ rotation matrix မှာကျွန်တော်တို့ကွာမယ်ထင်တယ်ဟုတ်ကဲ့ဒါကလည်းသင်္ချာသဘောတရားရပေါ့နော် post algebra သဘောတရားတွေဟုတ်ဒီကောင်ကြတော့ကျွန်တော်ဒီကောင်ကလည်းဟိုဟာသူကဟိုလေသူတို့ဒီသွားကျင်တဲ့ point ကိုကျွန်တော်တို့ကဒီ direction တိုင်းဟိုဟာဒီ point ကိုသွားနေတဲ့ direction ကြည့်ရပါတော့။အကယ်၍ကျွန်တော်တို့ကဒီ O ကနေပြီးတော့မှ B ကိုသွားမယ်ဆိုရင်သူကအမှတွားလို့ရတယ်ဗျာ။နှစ်ခုက conversation လုပ်ပြီးတွားလို့ရတယ်။နောက်ဒီနေ့တွားလို့ရ။အကယ်၍ဟိုတခြားတင်တွေက point ကနေတွားလို့မရဘူးကျွန်တော်တို့ reverse နဲ့တွားတဲ့ခါကျတော့ minus cycle တွေဖြစ်သွားတာပေါ့။ minus cycle နဲ့ကျွန်တော်တို့တွားပြီးရတယ်ကျွန်တော်အများပြောင်းပြန်ဆိုရင်ဟုတ်ဝါများအတဲ့ပဲဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့ plus cycle နဲ့သွားတယ်ဟုတ်ကဲ့ဟုတ်အဲ့ဒါပဲဒီတယ်ကျွန်တော်ထင်တာဟိုပါပဲရှိသေးမယ် warframe နဲ့ warframe ကနေရောပြောင်းရတဲ့ဟာပဲကျွန်တော်တို့ transition လုပ်တဲ့ဟာရှုမယ်အဲ့ rotation မှာကျတော့ကျွန်တော်တို့ 2D နဲ့ 3D နဲ့မတူလို့ဆိုတော့အမှပိုရှုမယ်ထင်တယ်အခုလာတော့မှာလာပြီဟာFor the two-dimensional case, we considered two coordinate frames, the original frame A and a rotated version of that coordinate frame B. And B is rotated in the positive direction by angle theta with respect to frame A. We then described the new coordinate frame axes in terms of the old coordinate frame axes, and we were able to write these relationships. We then wrote this in matrix form, and we ended up with a formulation that allowed us to transform vectors from the new frame to the old frame A. The columns of this rotation matrix are the new x-axis, that is the b-axis expressed in terms of the A coordinate frame, and the B y-axis in terms of the A coordinate frame. We use some quite complex geometry and diagrams in order to show this. For 3 dimensions, it's a little bit complex to do that kind of geometric construction, so we're just going to take the big principle from last time. We'll start off in a similar fashion. Here's coordinate frame A, and we've drawn a point which we can describe in terms of a vector with respect to coordinate frame A. Going to introduce a new coordinate frame B, which is rotated with respect to coordinate frame A. And I'm going to define the point with another vector, vector BP, which is the point with respect to the rotated frame B. And we're going to pull the same trick as we did for the two-dimensional case. We're going to describe the axes of coordinate frame B as unit vectors expressed in terms of coordinate frame A, and they are the columns of a new rotation matrix. In this case, it's a 3 by 3 rotation matrix. So we're not going to go through the detailed geometric construction. We're going to extrapolate from the two-dimensional case and just write this expression directly. This new rotation matrix transforms vectors from the new coordinate frame B to the old coordinate frame A. This three-dimensional rotation matrix, this 3 by 3 matrix, has got a lot of similar properties to its 2 by 2 counterpart. It is an orthogonal, sometimes called orthonormal matrix. And that means that each column in the matrix is a unit length vector. Each column in the matrix is orthogonal to all the other columns. So that means if I take the dot product between column 1 and column 2, it'll be equal to 0. Same for column 1 and column 3, column 2 and column 3. The inverse of this matrix is the same as its transpose, and this is a really useful property because oftentimes when we're computing pose expressions, we need to find the inverse of the rotation matrix. And computationally, it's much simpler to compute the transpose than it is to compute the inverse for a 3 by 3 matrix. The determinant of this matrix is +1. And that means when we multiply a vector by this matrix, its length will be unchanged.
A mathematician would say that a matrix like this belongs to the special orthogonal group of dimension 3, and that would be written as R being an element of the set SO3, 3 indicating that the matrix is 3 by 3, it is rotation in three-dimensional space. There are some very useful rotation matrices that we can write down and refer to these as elementary rotation matrices. The first one then is a rotation by theta around the x-axis, rotation by theta around the y-axis, and finally rotation by theta about the z-axis. And we can multiply these together in various combinations in order to achieve much more complicated rotations. More about that shortly. In the last lecture, when we considered two-dimensional rotations, we wrote a rotation matrix that looked like this. In fact, this is identical to the top left corner of the elementary rotation matrix for rotation about z. The reason for this is quite intuitive. In the two-dimensional case, we were actually rotating around the unseen z-axis, which was sticking up at us out of the screen and was effectively invisible. So there is an equivalence between two-dimensional rotation and the three-dimensional rotation around the z-axis. When we're talking about orientation, we consider them in terms of a sequence of elementary rotations. So let's look at rotations around the x-axis. So this was the positive rotation direction. So if I rotate this coordinate frame by 90 degrees around the x-axis, it's going to look like this. If I rotate it by minus 90 degrees around the x-axis, it's going to look like this. I can rotate it by positive 90 degrees around the y-axis, so that's a rotation that way. So positive 90-degree rotation looks like this. And a negative 90-degree rotation is going to look like this. Now, positive rotation around the z-axis is this way, so if I rotate this frame 90 degrees around the z-axis, it's going to look like this. Or if I rotate it by minus 90 degrees around the z-axis, it's going to look like this. Let's have a look at some of these elementary transformation matrices in MATLAB. We can use the function ROTX to create a rotation about the x-axis, and I'm going to ask for a rotation of 0.2 radians, and this is what the rotation matrix looks like. I could have also specified the angle in terms of degrees, so here's a case where I look for a rotation of 30 degrees around the x-axis. Let me put that matrix into a variable which I'm going to call R for rotation. It's a 3 by 3 orthogonal rotation matrix. And let's just test some of the properties we mentioned earlier about orthogonal rotation matrices. I can look at the determinant of the matrix and we can see that it is equal to 1. I can compute the inverse of that matrix and we can see that it is exactly the same as the transpose of that matrix. And computationally this is particularly convenient. Instead of having to invert the matrix, I can simply transpose it. Computationally much cheaper. I can also compute a rotation about a different axis. I could ask for a rotation around the y-axis by 0.2 radians or a rotation around the z-axis again by 0.3 radians. Toolbox also contains a function which allows me to graphically depict one of these rotation matrices as a rotated coordinate frame. So I can pass the last result, which is in the automatic variable ans, into the function trplot. And here we can see the representation of the rotated coordinate frame. The reference coordinate frame is indicated here, and the rotated coordinate frame is shown here in blue. The trplot function has got many options. We can change the color of the coordinate frame, we can add a label to the frame, we can add arrowheads and so on. Okay. ဒီမှာပြောသွားတာတော့တော်တော်လေးကိုများပါတယ်ဒီဟာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့တနေရာမှာဆွေးနွေးစရာရှိတာကျွန်တော်ဟုတ်ကဲ့ကျွန်တော်ထင်ရတော့ကျွန်တော်တို့ 2x2 မှာကျွန်တော်တို့3 dimension ဆို 3x3 ဖြစ်လာဒါမှကျွန်တော်တို့ origin point နေပြီးတော့ transition ဖြစ်သွားတဲ့ frame ကိုပဲကျွန်တော်တို့ကြည့်ပြီးပြောထားတာဟုတ်ဒီမှာလည်းကျွန်တော်တို့ proof တစ်ခုပြသွားเนาะကျွန်တော်တို့ 2D နဲ့ 3D မှာတော့ကျွန်တော်တို့ set ကိုဗျာဟုတ်ဒါကြကျွန်တော်တို့ဘက်တဲ့တဲ့ထိုးနေတော့သူကပါလေ heterogeneous metric လောက်တဲ့နေရာမှာဗျဒီ set ကိုသုံးရတာဟုတ်တဲ့အဲ့ဒါဒီရောက်မှကျွန်တော်တို့သိနိုင်တယ်ပေါ့နော်
001ထည့်အောင်ဟုတ်ကဲ့အဲ့ဒါ အဲ့ လေး မှာလေကျွန်တော်တို့1နေရာလေသူတို့1ရှိရဲ့နေရာပြောင်းတွေ့လားမသိကျွန်တော်တို့ပထမဆုံး1ဆိုရင်အဲ့ပထမဆုံး first row first column မှာ1ရှိရပြီးတော့ second row second column မှာ1ရှိရပြီးတော့ third row third column မှာ1ရှိရဟုတ်ကဲ့အဲ့ဒါ direction တော့ခုxyz ပြီးတော့ transition က x transition သွားရဆိုရင်ကျွန်တော်တို့အပေါ်ဟာတစ်ခုတွေ့ရမှာ y transition ဆိုရင် transition rotation ဆိုရင်ပြောတာပေါ့ rotation ဆိုရင်အဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီသူပေးထားတဲ့ equation 3ခုကိုပဲကျွန်တော်တို့တွေ့ကျွန်တော်တို့သိထားတာတော့ကျွန်တော်တို့အဲ့ cos အရင်တော့သိတာ 2d ဟာဆိုတော့အဲ့ cos ရ cos sin သိတာရ minus sin သိတာ cos သိတာအဲ့လိုပဲသိထားတာဆိုတော့နည်းနည်းတော့ကွာသွားတယ်ဒါမှဒါတော့ဟို rotation ကအဲ့ကျွန်တော်အမြင်ပေါ့လေအဲ့ origin point ကနေပြီးတော့ပြောင်းသွားတဲ့ frame ကိုပဲဒီထားတဲ့ဟာတော့ပဲရှိတယ်ဟုတ်တယ်ဟာဒီမှာပေါ့နော်ဟုတ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကအဲ့ဟိုဟာကျွန်တော်ဒီလောက်အဲ့ original point ကနေပြီး frame ပြောင်းနေဆိုရင်ဒီလေ rotation matrix ရဲ့ inverse နဲ့ transform နဲ့အတူတူပဲဖြစ်တယ်ရောကျွန်တော်ဟာကျွန်တော်တို့ 2D frame မှာတူထားတိထားတဲ့ဟာတွေပါပဲအဲ့ကောင်တွေအားလုံးတူတူပဲနောက်မှလည်းမက်လက်မှာဟိုဟာ proof အနေနဲ့ပြန်ပြတယ်ဟုတ်ကျွန်တော်တို့အဲ့ rotation 2မှာ ROD3 ဒီပြောင်းသွားတာအဲ့ပေါ့ RODH ဆိုတော့နော် RODH လားကျွန်တော်လည်းရှာမှန်းပြီဟုတ်တယ် RODH ဟုတ်သူကဒီရှားလူတွေဘာပြောမလဲမသိဘူးဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကျွန်တော်ကတော့ဘာမှပြောကြရတော့မရှိပါဘူး။ तू ကဒါ rotation နဲ့ rotation နဲ့ metric ကို x y တက်မှာပြသွားလောက်ပဲဆိုတော့ဟုတ်ကဲ့ဒီကဒါ main မယ်နော်ဒီသင်ခန်းစာဟာလေကျွန်တော်ခုနကပြော YouTube ကကျွန်တော်ခုနကပြော YouTube ကဆရာမသင်ပေးတဲ့ဥစ္စာဆိုရင် तू ကဒီဥစ္စာတွေ့ပထမဆုံးသင်ခန်းစာတွေမှာပါတယ် तू အဲ့လိုဟုတ်ကဲ့ဟုတ်တို့အချိန်ရလည်းဟိုYouTube ကိုသွားကြည့်တင်ပါတယ်သင်ခန်းစာရတော်တော်ကောင်းတယ်ဟုတ်ပြီးတော့လေကျွန်တော်ပြောစရာအဲ့ဒါကျွန်တော်တို့ဆရာလည်းအဲ့ဒီဥစ္စာကိုမြန်မာလိုရှင်းပြထားတယ်အဲ့ဒီ Agent Source Man ရဲ့ဆရာမရဲ့ဥစ္စာကိုမြန်မာလိုပြန်ရှင်းပြထားတယ်အဲ့ဒါတွေ့ပြီလားမတွေ့မိ YouTube မှာပဲလားမဟုတ်သူစာအုပ်အဲ့မှာစာအုပ်ထဲမှာတွေ့ရဟုတ်ဆောက်ထဲမှာလည်းပါချို့သူတခြားဟိုင်မှာသူတုံးတာလည်းကျွန်တော်တွေ့သေးတယ်ဟုတ်ကဲ့ကျွန်တော် YouTube ဗီဒီယိုကျွန်တော်ဘယ်ကဗီဒီယိုရလဲမသိအဲ့ဗီဒီယိုထဲမှာကျွန်တော်တို့တွေ့ရပဲကျွန်တော်ဆက်သွားလိုက်မယ် rotation non commutative တဲ့ဟိုလောက်တာကျွန်တော်တင်ဟိုလာမယ်ထင်တယ် frame မတူတော့ origin frame ကနေမပြောင်းတော့တဲ့ဟာလားမသိဟုတ် Now we're going to talk about one of the more perplexing elements of rotations in 3D. ဆွမ်းနာတယောက်ပြောဖို့ကြံသေးသလိုပဲเนาะဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့သူပြောမလို့ဟိုဖြစ်လိုက်တယ်နဲ့ညီလေးပြည့်ထူခံဟုတ်ရအရင်ပြောကြရတော့မရှိပါဘူးဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ဒီတိုင်းပဲ I've got 3 coordinates. ဟုတ်ကဲ့Now we're going to talk about one of the more perplexing elements of rotations in 3D. I've got 3 coordinate frames here and they are all initially parallel to each other. The x-axis, the y-axis and z-axis are all aligned. I'm going to pick up the first one, the red one, and I'm going to rotate it by positive 90 degrees around its x-axis. Positive is in this direction, so after rotating it by 90 degrees in the x-axis, it looks like this. And now I'm going to rotate it by positive 90 degrees around the y-axis. So the frame is going to end up looking like this. This is its final orientation. I'm just going to put it down there. Now I'm going to pick up the blue frame and I'm going to do the rotation but in the opposite order. So first of all I'm going to rotate it by positive 90 degrees around the y-axis. That's the positive direction, so it's initially going to look like this. And now I'm going to rotate it by positive 90 degrees around the x-axis. The x-axis is now pointing downwards. That's the positive rotation direction. So this is what the final orientation would look like. And we can see that these 2 frames have got very, very different orientations.
So when it comes to doing rotations in 3 dimensions, the order in which you do them is critically important. Rotations are not commutative. Let's look at the non-commutative nature of rotation matrix multiplication. I'm going to have a rotation of 90 degrees about the x-axis, and then I'm going to rotate by 90 degrees around the y-axis, and the resulting rotation matrix looks like this. If I do this in the opposite order, I rotate around the y-axis first, and then I rotate around the x-axis by 90 degrees in each case. I end up with a resulting rotation matrix which looks like this. And we can see that these two matrices are quite different. When you're multiplying rotation matrices, the order is critically important. သူ့လာရ orientation နဲ့မတူဘူးလို့ပြောတာပါပဲเนาะဟုတ်ကဲ့တိတ်ထွေထွေထူးထူးတော့မရှိပါဘူးဗျဘာပြောမလဲဗျဒီဟာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကျွန်တော်ကတော့ဘာမှတော့ပြောကြမရှိပါဘူးဒီဥစ္စာဟုတ်ကဲ့တခြားညီလေးတွေရောအကိုတွေရောမရှိတော့ပါဘူးဟုတ်ကဲ့ရှိပါအဲ့ဒါကျွန်တော်ဆက်ကြည့်လိုက်မယ်နော်ဘယ်လိုဖြစ်သွားပါလဲEuler rotation နဲ့အဲ့ကောင်ရဟုတ်ကဲ့နည်းနည်းကြည့်ကြည့်အောင် Consider these two coordinate frames, frame A and frame B. They're both right-handed coordinate frames. And the problem we're trying to solve is how do we describe the rotation of frame B with respect to frame A? You can imagine that we could pick up frame A and rotate it in space so that its axes were parallel to those of frame B. How do we do that? Well, a very famous Swiss mathematician, Leonhard Euler, came up with what's called the rotation theorem. It states that two three-dimensional coordinate frames are related by a sequence of elementary rotations, such as those about the x-axis, the y-axis, the z-axis. We need to apply no more than 3 of those, but the rotations in the sequence need to be about different axes. That is, we'd rotate about the x-axis, and then the y-axis, then maybe the x-axis again, or maybe about the z-axis. So any rotation can be expressed in terms of no more than 3 rotations, as long as those 3 rotations are consecutively about different axes. Let's demonstrate this rotation theorem. Here I have my world reference frame, and here I have a coordinate frame that has got an arbitrary orientation in space. And so the rotation theorem says that I should be able to take this coordinate frame and with simply 3 elementary rotations achieve an orientation like this. So I'm going to take a copy of that world reference frame, and the first thing I'm going to do is to rotate it a little bit around the x-axis, then I'm going to rotate it a little bit around the y-axis, and then I'm going to rotate it a bit around the z-axis. And if I pick this axis up and put it in here, we'll see that it now has roughly the same orientation as the blue frame that I started with. So let's write down all the possible sequences of rotation where we apply this caveat that no 2 successive rotations are about the same axis. In fact, there are 12 of them, and I've written them all down here. These rotations fall into 2 groups, and the group shown here are referred to as Euler angles, and they're the ones where there are 2 rotations about the same axis. And so the first one is a rotation about x, then y, then x again, or this one over here is y, then z, then y again. So in the Euler angle group, a particular axis will appear twice, but not twice consecutively. This particular group, rotation around z, then around y, and then around z, is quite commonly called Euler angles. But in fact, there are 6 Euler angles. So we need to be very, very careful when we talk about an angle sequence. It's in fact not good enough just to say Euler angles. We should be very specific and say z, y, z Euler angles.
different engineering communities use different conventions, and the ZYZ convention is pretty common in robotics and in aerospace, but there are other engineering disciplines where they use different conventions. Be very, very careful when you just talk about Euler angles. Let's experiment, and here we're talking about ZYZ sequence Euler angles. I'm going to use the toolbox function Euler to R, which takes three angular arguments, the three Euler angles, and I'm just going to give them simple values, 0.1, 0.2, and 0.3 radians respectively. And here is the resulting rotation matrix that corresponds to the three Euler angles. So you can think of this as two alternative representations for orientation of the coordinate frame. We can represent it as a 3 by 3 orthogonal matrix, or we can represent it by three numbers, which are the Euler angles. I can perform the inverse operation. I can convert a rotation matrix to Euler angles. To do that, I use the function TR to Euler, and I pass in the rotation matrix, which we've just computed. And here we have the Euler angles. So I can convert Euler angles to a rotation matrix back to Euler angles. Let's have a look at a slightly different case where the middle Euler angle is a negative number, and the result is a rotation matrix. It's a different rotation matrix to the one we had before because it's a different set of Euler angles. Now I'll convert this rotation matrix back to Euler angles, and we'll see that the Euler angles that we end up with are not the Euler angles that we started with. So this is another important consideration when we look at representing orientation in terms of these three angle sequences, that they are not unique. There are two different sets of Euler angles which result in exactly the same rotation matrix. And just to verify that that is the case, I'm going to convert this different set of Euler angles to a rotation matrix. I'm going to pass that answer in, and we can see the resulting rotation matrix, and we can see that it is exactly the same as this one here. So there are two sets of Euler angles which result in exactly the same orientation in space, the same rotation matrix. The other group of rotation sequences are commonly called Cardan angles. These are named after a very famous or infamous Italian character who was a doctor, an astrologer, and a gambler, and spent some time jailed for heresy. But very, very inventive person. He invented the combination lock, and he invented the universal joint, the thing that transmits torque from an engine in the front of a car to the wheels at the back of a car. He also published widely on probability and was one of the first people to solve cubic and quartic polynomial equations. So very, very bright person. The Cardan angles involve rotations around different axes, so no letter is repeated in the rotation sequence. Two of them are often referred to as roll, pitch, and yaw angles. That's the sequence XYZ or the sequence ZYX. And which particular one is used as roll, pitch, yaw angles depends a bit on the context of the problem. Roll, pitch, yaw angles are a really common convention for orientation of bodies in three-dimensional space. We have the x-axis pointing forward, and so the roll angle is rotation around the x-axis. So that's the first rotation that we do. And then we perform a rotation around the y-axis, and that's referred to as pitch. So that's this sort of motion. And then after that rotation, we do a rotation around the z-axis, and we refer to that as yaw motion. So roll, pitch, yaw description of attitude is a rotation around the x-axis, then around the y-axis, and then around the z-axis. A way to demonstrate this principle of three consecutive rotations is with this mechanism, I think called a gimbal mechanism. So there are two coordinate frames here. We have the world reference coordinate frame here, the big red frame, and we have a smaller coordinate frame in the middle here. Now we can make a rotation around the x-axis, which is a motion like this. We can rotate around the y-axis, which is a rotation like this, and we can rotate around the z-axis. So I can put this inner coordinate frame at any orientation that I like, and the gimbals will find the appropriate angles to allow that to happen. So this demonstrates very clearly that any orientation of this inner frame can be achieved by arbitrary choice of three rotation angles around the x, y, and z axes.
Let's have a look at some roll pitch yaw angles in practice. This is a schematic diagram of NASA's lunar module from the late 60s and early 70s. We can see the coordinate frames indicated on here. We can see that they have defined roll as rotation around the z-axis, which is toward the front of the vehicle. And they've defined yaw as being around the x-axis, which is the vertical axis for this particular vehicle. The MATLAB functions for roll pitch yaw angles are very similar to those for Euler angles. We use the function RPY to R and we pass in the roll pitch yaw angles. I've just made up some simple numbers here. The roll angle is 0.1 radians, the pitch angle is 0.2 radians, and the yaw angle is 0.3 radians. And this is the resulting orthogonal rotation matrix. Once again, there is an inverse function, so TR to RPY, and I pass in the rotation matrix, and the result are the roll pitch yaw angles, the same as those that I started with. Z-axis, and if I pick ဟုတ်ကဲ့ဒီမှာလဲ rotation sequence ပေါ့နော်ပြောပါတယ်ဒီဟာနဲ့ပတ်သက်ပြီးကိုသိရလို့ရှိရင်ပြောပေးပါအောင်ဗျကျွန်တော်တော့ပြန်ကြည့်ရမှာကျွန်တော်တို့ robotic ကျွန်တော်စိတ်ရမှာတင်ရ robotic စာအုပ်ထဲမှာဆိုရင်ဒီ chapter 2မှာဒီ Euler angle ဆိုတာတဲ့A is it ဘယ်လိုပြောမလဲ A ဆိုတော့A ဆိုတော့ Z is it ကိုနှစ်ခါအတူတူလှည့်တာလို့ပြောတယ်ဆိုတော့နော်တေချာတော့မသိသေးဘူးဒါတော့ပြန်ကြည့်မှရကျွန်တော်သိလိုက်တာတော့ तू က rotation ကဒီ axis တစ်ခုထဲမှာပဲနှစ်ခါဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့consecutive မဟုတ်ဇက်တိုက်မဟုတ်ပေါ့နော်ခုနကဆို z axis မှာတစ်ခါ rotate လုပ်မယ်ပြီးရင် y axis မှာ rotate လုပ်မယ် y axis rotate လုပ်ပြီးသားကို z axis မှာနောက်တစ်ခါ rotate ထပ်ဖြစ်မယ်အဲ့လိုမျိုးဆိုလို့ရှိရင်ဟိုလာ rotation theorem ဖြစ်သွားပြီပေါ့နော်ဟုတ်တယ်အဲ့လိုကြားလိုက်တယ်ဟုတ်တယ်H ဆို H ကြီးပဲတစ်ချက်နှစ်ချက်ဇက်တိုင်းမဖြစ်ဘူးပေါ့နော်အဲ့လိုဇက်တိုင်းမဟုတ်ကျွန်တော်ကြားလိုက်တာအဲ့ဟို sequentially တစ်ခုချင်းစီသွားတာဒီမှာတစ်ခုချင်းစီလည်းမဟုတ်သေးဘူးပြေထုခံပြောတာဟုတ်တယ်ဗျကျွန်တော်အရင်တော့လေ့လာဖို့ကလည်းအဲ့လိုမျိုးပဲသူပြောว่าဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်လေဒီဖြစ်နိုင်ခြေရှိတဲ့ rotation တွေကို sequence တွေပြထားရပေါ့နော်ခုနလေးပြထားရဟာလေးပေါ့နော်အဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင်အဲ့မှာကျွန်တော်တို့ကဒီ consequences သွားတာဆိုလို့ရှိရင် x y z ဆိုလို့ရှိရင်ဒါမထပ်ဘူးပေါ့နော် overlap မဟုတ်ဘဲနဲ့ဒီ x y z x လဲတယ် y လဲတယ် z လဲတယ်ဒါမျိုးမဟုတ်ဘူးဒါမျိုးမဟုတ်ဘဲနဲ့ Euler angle ဆိုတာကျတော့ axis တစ်ခုမှာနှစ်ခါလဲရမယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ consecutive မဖြစ်ဘူးဇက်တိုက်မဖြစ်ဘူးပြောတာသွားမဆက်နေဘူးနော်တိုင်းမဟုတ်ဒီပဲလဲ x ကြီးပဲလဲမယ် x လဲမယ်ပြီးရင် y နောက်တစ်ခါလဲမယ်ပြီးတော့ x မှာထပ်လဲမယ်ပေါ့နော်ဟုတ်ကဲ့ အဲ့ဆိုလို့ရှိရင် Euler angle ဖြစ်သွားတယ် theorem ပေါ့နော် angle ကြတော့ဘယ်လိုကြီးတော့အခုပြောနေတာ Euler angle ပဲလေကျွန်တော်ဟုတ်က consequence ဆိုပြောနေရမလား rotation မဟုတ်ဘူးဟာလေဒါ sequence ကိုဒါ rotation sequences တွေလေဟိုဒီက rotation sequences တွေခုန Euler ကကျတော့အဲ့ rotation sequences တွေကဒီ3ခုဒီ6ခုပေါ့နော်6ခုဆိုတာ axis တစ်ခုမှာအပေါ်ဆုံးဟာကိုပဲတစ်ချက်ကြည့်မှာပေါ့နော် x axis ကနှစ်ခါလဲအပေါ်ဆုံးတက်မှာဆိုလို့ရှိရင်နှစ်ခါလဲတယ်ဒါပေမဲ့ x axis တစ်ခါလဲပြီးလို့ရှိရင်ဂျားထဲမှာ another axis တစ်ခုခုထပ်လဲလဲပြီးတော့မှနောက်ထပ် x axis လဲဆိုလိုတာဒီ x axis ကလဲပြီးသွားလို့ရှိရင်လဲပြီးပြီ y axis လဲလိုက်တဲ့အခါမှာ x axis ကခုနကနေရာမှာမရှိတော့ဘူးအဲ့အချိန်မှာထပ်ပြီးတော့ x axis ကိုထပ်လဲလိုက်တာဟုတ်ကဲ့ဟိုဟာလေဟယ်လိုဟိုလိုမျိုးဖြစ်မှာကျွန်တော်တို့တွက်တဲ့ခါကျရင်တော့အဲ့ rotation x ရ rotation y rotation တော့ x ဆိုတွက်တဲ့ခါကျကျွန်တော်တို့ဒီ angle ယူတဲ့ခါကျကျွန်တော်တို့သိရတာတော့ဒီ mobile robot တွေမှာဆိုရင် canvas နဲ့တွက်တဲ့ခါကျရင်
ကျွန်တော်တို့ကလည်းရောနဲ့တက်တယ်ရောတီတာလားမသိဘူးလေအဲ့တော့ row page ကိုအတွက်သူက anchor နောက်တစ်ခုတက်ထည့်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့အဲ့ဒါကို tree stream matrix နဲ့တော့ခုမြောက်ပြီးတော့ dot product နဲ့တွက်ပြီးရတဲ့ဟာမျိုးပဲအဲ့လာ anchor တွက်တဲ့အခါကျရင်ဟိုက x1 x ဆိုရင် rx ရ r1 ရ rx ရအဲ့သုံးခု dot product မြောက်တဲ့အခါကျရင်အဲ့ dot product ထဲမှာအဲ့ r ထဲမှာဟိုထပ်ထည့်တာကျွန်တော်ထင်ပါတော့အဲ့ r ထဲမှာအဲ့ကျွန်တော် 3h stream matrix ကိုပဲထည့်ပြီးတော့အဲ့မှာ r of အဲ့တော့ data ဖြစ်မယ်ဒါမှမဟုတ် file ဖြစ်မယ်ဒါမှမဟုတ်နောက်တစ်ခုရှိသေးတယ်အဲ့ row page short anchor အဲ့သုံးခုအတွက် anchor သတ်မှတ်ထားတဲ့ဟာပေါ့အဲ့လိုလည်းဖြစ်နေအဲ့နောက်ဆက်သွားကြည့်မှာကျွန်တော်အဲ့ကျွန်တော်အမြင်ပြောကြည့်ရဟုတ်ဟုတ်တယ်အဲ့မှာ ZYZ လို့ XYZ လို့ပြောတယ်ရောအဲ့ဒါကနောက်တီလို့နောက်တစ်ခုအဲ့ဒါကနောက်တစ်ယောက် oiler တော့မဟုတ်တော့ဘူးထင်တယ်အဲ့ဒါကာတန်ဆိုပြီးတော့နောက်တစ်ခုကခါတယ်လားမသိဘူးဟုတ်ဟုတ်သူကじゃ row page short သုံးခုလုံးပါတယ်ဟော oiler မဟုတ်တဲ့ဟာခါတယ်ပေါ့ဟုတ်ဒါ different access နဲ့သွားတာ row page short overlap မဟုတ်ဘူး overlap မဖြစ်ဘဲနဲ့ different access နဲ့တွားရဟာဟော oiler ရဲ့စံကျင်ဘက်အားတယ်အဲ့ဒါရတော့လမ်းနေပြီဟုတ်သူကဒီမှာတော့ဘာကိုပြချင်သွားလဲမသိဘူးเนาะကျွန်တော်အဲ့ဟိုကနေဆန်းလို့ရတယ် gyro sensor နဲ့လေ gyro sensor နဲ့အဲ့ဒါကိုဆန်းရင်အဲ့ဟိုဟာသူ sensor value ကိုကျွန်တော်တို့အဲ့ဟိုမှာ simulation တော့ချက်ပြန်ကြည့်လို့ဟုတ်ပြန်ကြည့်လို့ရတယ်အဲ့ x y z ဟာကျွန်တော်တို့မှာ gyro sensor တော့မရှိဘူးဟုတ်ကဲ့ကျွန်ဟိုပါ set balancing တော့အဲ့ဟာနဲ့လောက်ရကျွန်တော်တို့အဲ့ raw page show ပေါ့နော်အဲ့လိုလောက်တာအဲ့ဆိုဒါတွေကျွမ်းပါပေါ့ဟာတော့အဲ့ဟာ theory ကတော့အဲ့တုန်းကတော့တော်တော်ရပါတယ်ပေါ့ raw page show နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဒီအဲ့လိုကုတ်တင်ပိုင်းနဲ့တိတ်ပြီးတော့နည်းကုတ်တင်ပိုင်းကတော့ open source နဲ့ချဟုတ် Robotics ရောကြတော့သူပြောချင်တာဒီ garden angles ပေါ့နော်နှစ်ခုမထက်နှစ်ခုဟိုဟာမဖြစ်ဘူးကွာexit တစ်ခုစီမှာပဲလေတဲ့ပုံစံပြောရတယ်သူက theory နှစ်ခုကိုဒီ video ထဲမှာထည့်သွားအောင်ဟုတ်နောက်ရောက်လေးပိုကြီးတာလေးပဲเนาะKimber compass နေစောနာဟာကြီးနဲ့တွေ့နော်ဟုတ်ပြီအဲ့ဒါကျွန်တော်ကြည့်လိုက်ရ Let's have another look at converting roll pitch yaw angles to a rotation matrix. We use the function that we introduced a moment ago, RPY to R, and I'm going to pass in a roll angle of 0.3 radians, a pitch angle of pi on 2 radians, and a yaw angle of 0.5 radians. And as before, we have an orthonormal rotation matrix. Now I'm going to convert that back to roll pitch yaw angles. To do that, I use the inverse function, TR to RPY, and I pass in the rotation matrix that we just computed, and here are the roll pitch yaw angles. You'll notice they are quite different to those that we passed in. The middle angle, the pitch angle, is the same, it's pi on 2, but the roll angle has changed from 0.3 to 0, and the yaw angle has changed from 0.5 to 0.8. Now if you're sharp, you'll have noticed that 0.8 is the sum of 0.3 and 0.5. So one of our angles has gone to 0, the yaw angle has gone to the sum of the original roll and yaw angles. What's going on here? Well, this is a condition known as singularity. And it occurs in any three-angle sequence representation of an orientation. It occurs for roll pitch yaw angles, it occurs for Euler angles. It always occurs when the middle angle takes on a particular value, and for roll pitch yaw angles, the pitch angle is equal to pi on 2, leads to the singularity condition. This condition is also known by the rather unusual name of gimbal lock. If you've ever seen the movie Apollo 13, you will have heard that term used.
Apollo 13 is actually one of my favourite movies. It's a dramatisation of the very famous Apollo 13 mission to the moon back in 1970. Okay, Houston, we've had a problem here. What's the matter with the data? This is Houston, say again, please. Okay. We got more problem. Houston, we've had a problem. We've had a main beam bus undervolt. There was a faulty component built into the spacecraft, and eventually that caused a massive explosion. The moon landing was aborted, and the astronauts were really lucky to get back to Earth alive. The explosion presented the astronauts and the NASA ground staff with all kinds of problems: saving the crew's oxygen, removing excess carbon dioxide, dealing with power shortage, and devising a strategy for getting the astronauts safely back to Earth. A rather more obscure element of this dramatic crisis is gimbal lock. It is a pretty esoteric term. It's a very geeky term, and I'm pretty sure it's the first and perhaps the last time it will ever be mentioned in a Hollywood movie. The problem was first of all picked up by the ground controllers as they monitored the crew who were trying to stabilize the stricken spacecraft. 13 Houston, we see you getting close to gimbal lock there. We'd like you to bring up all quad C's on main A, quad C1, C2, C3, C4 on main A, and also bring B3 and B4 up on main A. The pilot was trying desperately to keep it away from the gimbal lock condition. 13 Houston, you read? Yeah, we got it. Over. Okay, can you tell us anything about the venting? The Apollo spacecraft's flying controls were something like those seen in this NASA test bed. This gimbal lock condition is related to the example we were looking at in MATLAB a moment ago. But in this case, in the NASA case, they were dealing with real physical gimbals. So let's have a look at physical gimbals and how they work. A gimbal is a simple mechanism that's used to keep a delicate instrument like a compass or a clock level when it's mounted on a vehicle or a vessel that's undergoing considerable motion. And the first example here is a compass in we call a two-axis gimbal. So the compass can rotate around this particular axis, and then that whole assembly rotates around this axis. So if the base of the compass was mounted on the ship and the ship is rolling and pitching, then the compass is going to remain level. The same for this clock indicated here. It's first free to rotate around this axis, and then it's free to rotate around this axis. If I place this box on the table in my cabin on board a sailing ship, then the clock is going to remain level even though the ship is undergoing quite considerable motion. This last example is a little bit more complex. It contains what we call a three-axis gimbal. So in the first case then, the compass is free to rotate around this axis, and then that whole assembly is free to rotate around this axis, and finally all that inner assembly is free to rotate around this axis. Gimbals are widely used in engineering systems, and this is a schematic of a gimbal that was part of the navigation system for the Apollo lunar module that was referred to earlier in the movie. The key component is what's called the stabilized platform, and it consists of 3 gyroscopes spinning quickly, and they keep this particular assembly, shown here in blue, at a fixed orientation with respect to the universe. Now, because the vehicle in which it's mounted is going to be rotating and translating, then we need some way to mechanically connect the spacecraft to the stable platform, but in such a way that the motion of the spacecraft does not introduce any torque or force on the stable platform. So the way we do that is to use a series of gimbals. So the first gimbal is a rotation around this axis here. And then that whole assembly is free to rotate around this axis. And then finally, all that assembly is free to rotate around this axis. What this allows is really important. If we measure the angles of the shafts in each of the gimbals, then that tells us the orientation of the vehicle with respect to the stable platform. And that's how this vehicle is able to determine its orientation in space. The problem occurs when the angle of the second gimbal approaches plus or minus 90 degrees, and that's the condition referred to as gimbal lock, which was mentioned in the movie clip.
For spacecraft navigation, it works something like this. We have this inner element, which is referred to as the stable platform. It's got 3 orthogonal gyroscopes on it. And what that means is that the platform maintains a constant orientation with respect to the universe. It's a pretty impressive thing. The spacecraft then is attached to the other side of the gimbal mechanism. So as the spacecraft's orientation changes over time, by reading the gimbal angles, we can determine the orientation of the spacecraft with respect to the stable platform, whose orientation is a constant. Let's consider the case where the orientation of the vehicle is expressed in terms of roll, pitch, yaw angles. We write this as a sequence of elementary rotations. A rotation around the x-axis by the roll angle, rotation around the y-axis by the pitch angle, and a rotation around the z-axis by the yaw angle. Now let's consider what happens when the pitch angle equals 90 degrees, or pi on 2 radians. We can write the expression like this. Now the pitch angle is equal to pi on 2, and with some well-known identities, I can rewrite it in this form. Now what we have is 2 consecutive rotations around the x-axis. So I can write this now as a single rotation around the x-axis, and the amount of the rotation is r plus y. It's the sum of the roll angle and the yaw angle, and there's a final constant rotation. What this indicates is that now roll and yaw are equivalent. We can't tell one from another. Another way to think about this, a mechanical way in terms of the gimbal mechanism itself, is to think that the axis of the first gimbal and the third gimbal are now parallel to each other and aligned. This is a mathematical representation of the gimbal lock phenomena, and it occurs when the angle of the middle gimbal approaches pi on 2. This is the condition that they were concerned about in the Apollo 13 clip. So what this means is that when you define your coordinate system for any particular vehicle, and if you want to describe its orientation in terms of roll, pitch, and yaw angles, it's important that the pitch angle is around 0 for the nominal configuration of your vehicle. So if it's an aircraft, then the pitch angle would be 0 when it is in the horizontal configuration. Whereas if it was a rocket, you would want to make sure that the 0 pitch angle corresponded to the condition of going straight up. You need to ensure that the situation where the pitch angle equals plus or minus 2 does not occur during normal operating conditions. Okay ပါဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဆွေးနွေးစရာရှိတာဗျကျွန်တော်ကတော့နည်းနည်းလွတ်သွားအနောက်ပိုင်းအိမ်ကနည်းနည်းခေါ်ခိုင်းလို့ပေါ့နော်ဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဘာတွေဆွေးနွေးကြအောင်တော့ကြည့်ရတော့အဲ့ဟိုဗာလဲ gimbal theory gimbal ရဲ့ rotation ဟာတို့ရသွားတာတော့ကျွန်တော်တွေ့လိုက်တယ်နောက်တစ်ခုကကျတော့ gimbal lock ကိုပြောသွားတယ်gimbal lock ဆိုတာလေကျွန်တော်တို့ဟိုဟာဒီကင်မရာကြီးလေဟိုဟာ gimbal ကင်မရာလေးအဲ့လိုတုံးတယ်အဲ့လိုဟာပဲကိုဘလို့လဲငြိမ်နေတဲ့ဟာမျိုးလားဟုတ်ဒီအဓိကတွေ့ရအထက်က core အထဲမှာရှိရလုံးဝဒီဘာဘယ်လိုပြောမလဲအတွင်းကြဆုံးဟာကိုသူကဘယ်လိုပဲအပြင်အကောင်တွေဘယ်လိုပဲ direction ရွေ့ဘယ်လောက်ပဲဟိုလိုဘောင်းမြန်သွားအလဲကအထက်အကောင်ကိုလုံးဝ stable ဖြစ်အောင်လုပ်ပြီးထားတာလို့ဒီဘောပဲဟုတ်တယ်ဘာလဲအဲ့လိုမျိုးတဲ့ဟာမျိုးတွေနော်ကျွန်တော်ကြော်ညာမှာတွေ့လိုက်တယ်ဟုတ်အဲ့လိုမျိုးတဘောပဲအဲ့တော့သူကတော့ဒီမှာဒီ spacecraft တွေနဲ့သူကနည်းနည်းနှိုင်းရှင်ပြသွားဆိုတော့အဲ့ဒါပို့ပြီးတော့မြင်တာဟိုဘာလို့ကျွန်တော်တို့ဒီဟိုလိုမျိုးသမားတွေဆိုရင်ဗာလဲဒီastronaut တွေပါတယ်ဆိုရင်သူတို့အထက်မှာနေရတာအဲ့လိုမျိုးဘယ်လောက်ပဲ direction ပြောကျွန်တော်လေမြန်နေမှာလေမြန်မှာတော့မှကျွန်တော်နည်းနည်းလိုက်ပါသေးရလीခုံနေပါတွေကလို့ရွေ့ရောမရွေ့ပြီပဲတော်တော်ညာတယ်ဒါပေမဲ့သူတို့ robot show ကျွန်တော်တို့ခံစားလို့ရတယ်ဗျာအဲ့လိုမျိုးခံစားလို့ရတယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ဟိုဟာကြတော့ဒီ spaceship တွေပါကြတော့ကျွန်တော်ထင်အဲ့လိုမျိုးထားကြတော့ဗျာဟို tolerance ဘယ်လောက်ရှိသူကသူ stable condition မှာပဲသူရှိနေတာအဲ့လိုမျိုးတော့သူပြောပြသွားတာတင်ဟုတ်ကဲ့ဒီမှာပြီးတော့ဟုတ်ကဲ့ပြောပါဗျာအဲ့မှာဆိုလို့ရှိရင်0 pitch ကလေ0 pitch ကpitch ကကျတော့ horizontal line တိုင်းရှိရဆိုတော့လေဒီ
နေပေါ်သွားတဲ့အခါမှာအရင်အပေါ်မြောက်သွားလို့မရဘူးပြီးရင်အောက်ကိုစိုက်နေလို့မရဘူးဆိုတော့ 0 page ကိုအဲ့လိုမျိုးလုပ်ဖို့ပဲပြောသွားတယ်ဟုတ်တယ်နောက်spacecraft မှာလည်းအပေါ်တက်ဖို့ဆိုလို့ရှိရင်အပေါ်တက်တဲ့ကိုတက်တဲ့ဟာ page လို့ယူဆလိုက်တာပေါ့အဲ့ဟာကို page လို့လုပ်ပြီးတော့သူ့0 page မှာအမြင် stable ဖြစ်ရမယ်ဆိုမှပြောသွားတယ်အဲ့ဒါပဲအဲ့မှာအဆင်ပြေမှာပေါ့နော်အောက်ခေါင်းထောင်နေရတော့အမီးထောင်နေရတော့မဖြစ်ရအောင်ပေါ့နော်ဒီရမှာလေဟုတ်ခေါင်းထောင်နေရဆိုလဲအပေါ်တက်သွားမယ်အမီးထောင်နေရဆိုလဲအောက်ငုံစင်းပါနော်ကျွန်တော်အဲ့ဟိုလင်မြန်တော့ဘာမှသိတာပါအဲ့သူတို့သွားနေရ direction ကိုကြတော့x ကလုံးဝအဲ့လေသူ stable ပဲဟိုကျွန်တော်အသက်ဆင်းမဲ့သူတို့အဲ့ကောင်ပဲလှုပ်သွားတာများတယ်ပေါ့နော်ဟုတ်အဲ့ x မဟုတ် y နဲ့တွေ့ forward က x ဟုတ် y ရဲ့ rotation ကို lock ချထားမှာအဲ့ဆို y ကအောင်ဒီရပြောလို့ပဲ y ကအသုံးဝင်တော့ဟုတ်တယ်အော်အဲ့ဒါကိုပြောချင်တာဟုတ်ပြီပြီးသွားပြီအဓိကအမှကျွန်တော်တို့က x direction နဲ့တွားနေရပြီးတော့မလဲဝါဖို့အရေးကြီးရပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဒီ x မှာလဲလဲကိစ္စမရှိဘူးဒါဒီကဟို x မှာဆိုရင်တော့ဒီလို x မှာလဲမယ်ဆိုတာကျတော့ထိုးတွေဖြစ်ကုန်ပါပေါ့နော် x မှာဟုတ်တယ်အဲ့လိုတော့ဟုတ်တယ်ဒါပေမဲ့သူ့အခြေအနေကလေကဟိုအောက်ဆင်းတာအပေါ်တက်တာတို့ဖြစ်မဲ့အခြေအနေမရှိဘူးဘယ်လိုပြောရမလဲဒီလေပေါ်မှာပဲသူတည်ငြိမ်နိုင်သေးရပေါ့နော်အဲ့လိုလဲနေလို့ရှိရင်ဟုတ်အခုကpage ကိုတော့0ရွေးပါလို့ပြောထားဆိုတော့0 page 0 page ကလေကျွန်တော်တို့တောင်မှန်နှစ်ခု direction ပဲလေတောင်မှန်နှစ်ခု direction ပဲဆိုတော့အဲ့ဟာကိုမလဲစီအောင်ထိန်းခိုင်းတာကျွန်တော်နည်းနည်းစဉ်းစားမိရတယ်ဟိုကောင်းနေပါလေဆိုဘယ်လိုများသွားလဲပြီနော်တိုက်လေရင်နေပါလေဆိုလေဒီကောင်းနဲ့တောက်မှာအဓိကအသုံးပြုတာ row page ရောရတခါလေကျွန်တော်ဆိုရင်ရောသွားရောအခုဟိုကလင်းပြန်มาမှတ်အဲပုံလေးမှာပဲတစ်ချက်ဒုတိယပုံလေးကိုဒုတိယပုံမှာဆိုတော့ကိုတိတာကြီးအယောင်နဲ့ပြထားအောင်ဒါလောက်ဆိုကြီးပြီနဲ့တွေ့ဟုတ် row ကကြတော့ x direction မှာ row ဖြစ်သွား x direction အမှဟိုကျွန်တော်တို့လေရင်တောင်မှန်ကိုဟိုပညာဟိုဘက်ရင်းသွားတာပေါ့နော်ပညာရင်းတဲ့ဟာ page ကကြတော့ကျွန်တော်တို့ဒီခေါင်းထောင်တာတို့ဖင်ထောင်တာတို့ဟုတ် page ရောကကြတော့ဒီဟာကြီးခုနအမှပြထားတဲ့အတိုင်းဟို direction လှည့်တာပေါ့နော်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကလင်းပြန်လို့ရှိရင်လင်းပြန်ဘယ်လိုပြောမလဲရောကိုလည်းရောတော့တုံးပါတယ် direction အပြောင်းလဲအတွက်ရောကိုတုံးတယ်ပြီးတော့ row ကတော့ row ကလည်းကျွန်တော်တို့ direction အပြောင်းလဲအတွက်တုံးမယ်ထင်တယ်နော်ဘာလို့လဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့နည်းနည်းကိုကျင်နေဆိုလို့ရှိရင်ကိုကျင်နေဆိုရင်နည်းနည်းရင်းရမယ်ပြီးရင်ရောကိုလည်းတုံးရမယ်လေရောကလည်းနည်းနည်းခေါင်းကလည်းနည်းနည်းလှည့်ရမယ် page ကကြတော့လုံးဝငြိမ်နေရမယ်ပေါ့နော် page ကကျွန်တော်တို့မငြိမ်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်ဒါအောက်ကိုဆင်းသွားမယ်ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်အပေါ်ထောင်တက်သွားမယ်အဲ့လိုမျိုးပုံစံသူကကျတော့ page ကကျတော့အပေါ်တက်နဲ့အောက်ဆင်းမှာပဲတုံးလောက်တယ်အပေါ်တက်အောက်ဆင်းမှာတုံးပြီးပြန်နေတဲ့အတော်အတွင်းကို page ကို0ထားရမယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးပဲနားလည်လိုက်တယ်ရောကတော့ကျွန်တော်တို့အဲ့ဟို mobile robot တွေမှာသုံးတာလေအဲ့ကျွန်တော်တို့ကရောကိုသူ့ရဲ့ direction ရွှေ့ရပါအဲ့လေ positive degree ပဲရွှေ့မယ်ဆိုရင် anti clockwise ရွှေ့ရတယ်ဘာလို့ရောကိုသွားပြီး row ကကျတော့ကျွန်တော်တင်အဲ့လေအပေါ်အောက်ဒီထိတ်ခေါင်းအပေါ်အောက်ဒီကျွန်တော်လေမြန်စိုက်တာတော့လေမြန်တက်တာတော့ဘာလို့မှ row ကိုသုံးရင်အဲ့လို page ကတော့ဟုတ်တယ်ဟိုဟိုလေရေတို့ကပြောလို့ပဲ page ကကျွန်တော်တို့ဒီက 3D space ရောက်သွားဆိုတော့ page ကလုံးဝငြိမ်နေရဒါပေမဲ့အဲ့ကျွန်တော်တခုသိချင်တာအဲ့တိုက်လေရင်နေပါလေဆိုတော့ကျွန်တော်ရုပ်ရှင်ကလည်းပါလေ page ကိုလူလင်းမြန်ကြီးကိုစောင်းပြီးတော့ဟိုသွားတာဘာလို့အဲ့ကောင်နေကြဘယ်လိုများအဲ့လိုလည်းမသိဘူးတိုက်ကြီးကအကိုဟိုကပဲလောက်တာမဟုတ်ကျွန်တော်တို့ဟို
တောင်ပန်းကနေပဲဘုံနေကျဲရတယ် မဟုတ်လေကျွားရေဒါပေမဲ့အေးပေါ့ဟုတ်လေအဲ့လိုတဘောတော့မဟုတ် ဩဟုတ် အခုရှိတာ3ခုလုံးတော့3တယ်သူ့နေရာနဲ့သူပေါ့ ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်လီမြန်နဲ့ကြည့်မယ်ဆိုရင်တော့ခီးသွွားလီမြန်နေနဲ့ကြည့်မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကအဲ့သူခုနပြောလို့ page ကိုပဲ page ကိုလုံးဝ0ထားထားလိုက်တာ အခါလောက်ပဲသုံးတာပေါ့နော်အတက်ရဲ့အစင်း အမို့ row ကအသက်ဆင်းသုံးတာ မဟုတ် row ကအသက်စင်မဟုတ်ဟိုက page ကအသက်စင်တုံးတာဒီမှာလေပုံမှာအကိုချက်ကြည့်လိုက် page ကိုလဲလိုက်တဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့ခေါင်းထောင်ရမယ်ခေါင်းထောင်ရတော့မှအပေါ်တက်မှာလေပေါ့row ကကျတော့ကျွန်တော်တို့ဟိုဘယ်ကွေ့ဟိုလမ်းကြောင်းပြောင်းတဲ့အခါမှာဆိုရင်ရောကိုနည်းနည်းပါရဲ့အပြင် row လည်းနည်းနည်းပါရမယ်ပေါ့နော်ကွေ့မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့တက်တက်ကြီးလို့ရောတစ်ခုတည်းကွေ့ချလိုက်လို့တော့မရအောင်နည်းနည်းစောင်းပေးရတယ်ပေါ့နော်တောင်ပံကိုနည်းနည်းလေးစောင်းပေးရတယ်ပေါ့အဲ့ဒါကွေ့ဖို့အဲ့လိုတောင်းပါဒါပေမဲ့ page ကတော့0မှာထားရမယ်ပေါ့နော်ပြန်နေတုံးမှာပေါ့နော်ဟုတ် row ကဗျာဒီလိုဗျာတိုက်တယ်နေမောင်းရင်ဒါ row တွေပါရင်အကွက်တွေပါပြတာပေါ့အဲ့လိုထိုင်အောင်တွေပါတောက်ထိုးပြတာအဲ့လိုပဲဟုတ်ပြီအဲ့ဆိုရင်သင်ခန်းစာဘယ်လောက်ရှိ30ပဲ break time လုပ်လို့ရတယ်ဒီနေ့ဟိုလမ်းလေးပါရှောက်ပါညာလုပ်လို့ရအောင်နော်ဟိုကျွန်တော်မျိုးကျွန်တော်ဟာတော့သိပေးလိုက်မယ်နော်โอเค10 မိနစ်လောက်နားမယ်နော်အဲ့ဒါဘာထူးမှလဲဝလာထည့်ရတယ်ဘာထူးမှဒီမှာလေဖြစ်လို့နားချမှာလားဒီပါလို့ဒီပဲသားဒီကင်တိုင်းရတယ်ဒီချိုင်းဒီလက်ပြရကနေဖွင့်အောင်အဲ့ဒါကနေလေဝင်လာလေအဲ့ဒါဘယ်မှာဝင်လာလာလေအဲ့ရပါအဲ့ပို့ထားရဲ့ไม่เสียไปนะ When we're discussing industrial type robots, it's important to describe the orientation of the end effector, the gripper, the piece of the robot that does the work by picking objects up and putting them down. A common convention in this type of robotics is what's called the two-axis representation. We start off by defining a vector which is called the approach vector, and that's a vector that's parallel to the fingers of the robot. And we define another vector which we call the orientation vector, and that's a vector that joins the tips of the two fingers. So that says something about the twist of the robot fingers around the approach vector. And for a lot of robotic manipulation tasks, just knowing the approach vector and the orientation vector is sufficient to be able to describe the orientation of the gripper. In order to create a right-handed coordinate frame, we introduce a third vector, which is called the normal vector. Now we can express the orientation of the gripper as a orthonormal rotation matrix. And we do that by stacking up as columns the n vector, the o vector, and the a vector. We can expand this out as a 3x3 matrix, and each column are the elements of the n, o, and a vectors. All these columns must be orthogonal. So if we know the a and the o vector, we can compute the n vector as the cross product of the o and the a vector. Here's a quick recap on the rules that relate the columns of an orthogonal matrix. A little trick that I use to aid my memory is to consider that N, O, and A are written on a circular strip of paper. We start with the symbol that we want to know, and it's equal to the cross product of the next two around the circle.
Here I have a very simple robot, and we have our world coordinate frame here, which is our reference for both position and for orientation. And this robot is going to pick up this battery. And in order to do that, we need to describe both the position and the orientation of the gripper. It might be we want to pick up the battery with a gripper orientation like this, or we might want to pick up the battery with a gripper orientation like this. Either way, we need to be able to describe the orientation of the gripper. So we do what we've done before with other objects. We attach a coordinate frame to the gripper of the robot, and we orient it so that the z-axis is pointing outwards. We refer to this as the approach vector. It's generally the direction in which the gripper approaches the object. We have another vector which we call the orientation vector, and it's parallel to the y-axis of the gripper's coordinate frame, and that is the orientation of the gripper. Do we want the gripper fingers like this or like this? And the third vector, the x-axis, we refer to as the normal vector. Okay, ဒါလေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဆွေးနွေးကြပါအောင်ကျွန်တော်ဆက်မြတ်မယ်ဆိုရင်အဲ့ဒါလေးလုံကျင်လိုက်တာအဲ့သူ့ am လေးလုံကျင်လိုက်တယ် Dynamic 10ဟာလားမသိဘူးကြာကျွန်တော်ရဲလုံကျင်တာအဲ့ဒါမျိုးလေးကျွန်တော်အဲ့မှာလေ y တုံးမဝင်ဘူးဆိုတာလေအခုသဘောပေါက်သွားပြီသဘောပေါက်သွားပြီဆိုတော့ခုနက y orientation လို့သူကပြောသွားတယ် orientation လို့ပြောတာဟိုပစ္စည်းတစ်ခုကိုကောက်တော့မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့လက်ကနေပြီးတော့ရေခွက်ကင်တဲ့ပုံပဲထားပါဦးလက်ကနေပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ရေခွက်ကိုgrip လောက်လိုက်ပြီပေါ့နော်ကင်လိုက်ပြီဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့orientation က fix ဖြစ်နေမှာရတော့ y က fix ဖြစ်နေမှာရတော့မဟုတ်လို့ရှိရင်ရေဖိတ်သွားမှာပေါ့y လှည့်လိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် y ကိုလောက်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့အပေါ်မှားတာရှိမယ်ဘေးသွားတာရှိမယ်ပေါ့နော်အဲကြောင့် y ကလုံးဝ fix ဖြစ်နေရမှာအဲ့ဟာကြောင့်မလို့ y ကအဲ့လိုမျိုးပြောရထင်တယ်နော်ကိုအောင်ဒီဟာပြောပါတယ်လို့ပဲကျွန်တော်ကတော့ဟုတ်ဟိုလေ y ကလေဟို frame ယူတဲ့နေရာမှာတော့နည်းနည်းဇက်ကိုကြည့်ပြီးတော့ရှောက်လဲတာလို့ဆိုတော့ကျွန်တော်ပြောချင်တာကဒီနေရာမှာလေ y ကအဲ့လိုသဘောမျိုးဖြစ်မယ်ထင်တယ်ကိုပြောသလိုပဲပြေလူကန်ပြောလို့ဟုတ်y ကို orientation ပေါ့နော် orientation ဆိုတော့ဒီအပေါ်ကနေမမှာလားဘေးကနေပဲညှက်မှာလားအဲ့လိုမျိုးပြောသွားတယ်ဒီy က o အဲ့ဒါတခုခုရွေးလိုက်ပေါ့နော် a ဟုတ်က n ပေါ့အဲ့နော်ဟုတ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကဒီဘေးဘက်ကညင်ညင်ဟိုအပေါ်ကနေပဲမမပေါ့နော်တခုခုရွေးပြီးသွားပြီပေါ့နော်ရွေးပြီးသွားပြီဆိုလို့ရှိရင်ဘေးကနေညှင့်မယ်ပဲထားပါဘေးကနေညှင့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ယူပြီးတော့တဲ့လာတဲ့ခါမှာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဟိုမဖိတ်မစင်အောင်ပေါ့နော်orientation လှည့်လိုက်ရင်ကျွန်တော်ဖိတ်တော့ရေခွက်ဖိတ်သွားမယ်သဘောမျိုးပေါ့အဲ့လိုမျိုးကြောင်းထင်တယ်ဟုတ်ကဲ့နင်းလေးပြောရလဲဟုတ်တယ်ညခုမှကျွန်တော်မြင်ဖြိုးမတန်ဟိုလေးငါတို့ fake year မှာငါတို့သင်ရတယ်ထင်တယ်နော်ဒီဟို introduction to robotics မှာအဲ့ဒါလေးဟို NOA ဆိုပြီးတော့လေတွေ့ရမလားဟုတ်တယ်တင်ရတယ်အဲ့ဒါအဲ့တော့ကျွန်တော်တွက်တာပဲဟိုလောက်တော့ဒါဒီလောက်ထိအဲ့အောင်မသိတာဘူးတကယ်စားရနော်အဲ့ fake year တော့ဆောင်းတော့ကနေမှာကျွန်တော်ကဒီ right hand room နဲ့တေချာမကိုလှည့်ဆရာမကိုပြောပြီးတော့လှည့်ရဆရာမဟိုအချက်ပြနေတယ်ထင်ပါဆရာမအဲ့လိုလှည့်ဖို့ရှိတယ်ပြောရတယ်ဟုတ်ကောင်းပါတယ်အကွာကွတ်တိပဲရောလေ့လာတာတွေကတကယ်ဟိုကွတ်တိဖြစ်သွားတောင်းပါ mobile ကတိတ်မတင်ဘူးညနော်ဟုတ်တယ်ဒီ Android တင်တာဟုတ်တယ်ဟုတ်ကဲ့ပြောကိုင်းတက်ပါပြောမလို့မသိကိုင်းတက်ပါပြောမလို့hello ကြာဟိုဒါကျွန်တော်တို့ဒါ gripper အတွက်ကိုပဲgripper ကိုပဲသူအဓိကထားပြောပါတယ်ကျွန်တော်တို့နောက်က arm နဲ့ဆက်တဲ့ဒီ DOF တွေပါကြတော့ကျွန်တော်ထင် wine တွေပါများလုံးမလားမသိဘူးเนาะကျွန်တော်တခြားမသိလို့ပါကျွန်တော် wine မလို့လို့ပြောတာလေဟို frame ယူတဲ့နေရာမှာမလို့လို့ပဲကျွန်တော်ပြောတာเนาะတခြားနေရာမှာတော့ကျွန်တော်ဟိုကျွန်တော်စိတ်ထင်ပြောတာအဲ့လို DOF တွေပါကြရင်လေအဲ့လိုမျိုးအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကသူက arm ကိုယ်တိုင်ဟိုက 3D space base ပြီးသွားတဲ့ခါကျအဲ့ပေါ်ထက်တဲ့ဟာတွေဆိုအဲ့ 3D space ရောက်သွားဆိုတော့အခါကျရင်ကျွန်တော်တို့ XYZ sorry ဒီ Y တွေပဲလိုမှထင်တယ်လို့ကျွန်တော်စိတ်ထင်လို့လိုမှထင်တယ်
လို့မထင်တာလေတွက်ရမထင်တာ ဟုတ်တို့ gripper လို့ရကို gripper တော့ gripper ပေါ့နော် gripper တော့အဲ့ကျွန်တော်တို့အဓိကညှက်အောင်ပဲဆိုတော့လေညှက်တာဆိုတော့သူပြောရတာလို့ဘယ် direction ကနေသူဘယ်လိုညှက်မလဲဆိုတော့ခုနကရှင်းပြတာကျွန်တော်တွေ့လိုက်တယ် ဒီနားလေးနဲ့တွေ့ အပေါ်ကညက်တာကိုအောက်ကညက်ဘေးကညက်တာကိုအဲ့အချိန်မှာဆိုလို့ရှိရင် y လို့ရကို why rotation เนาะအခုဟာဟုတ်လား orientation ကို orientation ဟုတ် why လို့ရတယ်ကျွန်တော် why อ่ะအေးပြန်ကြည့်ရအောင်เนาะ ပြန်ကြည့်ရင်လည်းကြည့်ရအောင်ပါပါအခုကဟိုလေဗီဒီယို15ခုတော့2နာရီနဲ့လို့ကြည့်လို့ဖြစ်နေတော့အရင်မြန်လို့ဖြစ်နေတာ rotation metric ကြည့်လိုက်အောင် Another way we can think about the relationship between these two frames, frame A and frame B, is that they are related by a single rotation about some arbitrary axis in space. So the challenge becomes then to determine what is this axis of rotation, the vector we're going to define as V, and what's the amount of rotation around that vector, which I'm going to call theta. So the problem is to discover what is V and what is theta that allows us to rotate frame A into frame B. In order to find the axis around which we rotate, there is a key observation, and that is that the axis around which we are going to rotate must be unchanged by the rotation. Any point that lies on the rotation axis will be unchanged by rotation. And that implies that the rotation axis must be an eigenvector of the matrix R. The rotation matrix has got 3 eigenvectors. There is one eigenvector which is guaranteed to have elements that are real numbers, and it corresponds to the eigenvalue of 1. There are 2 complex eigenvectors, and they correspond to complex eigenvalues, which are functions of the rotation angle theta. To illustrate this, I'm going to create a rotation matrix. It doesn't particularly matter what the value is. I'm going to create it using Euler angles. 1, 0.2, 0.3. And there it is. And I can see what that orientation looks like by plotting it. There we see the rotated coordinate frame corresponding to this rotation matrix. Now I'm going to look at the eigenvalues of this rotation matrix. And we see that there are 3 eigenvalues. We'd expect that it's a 3 by 3 matrix. And the last eigenvalue is equal to 1. I can look at the eigenvectors as well by asking for 2 output arguments from the eig function. And now we see in the matrix V, each column of matrix V is an eigenvector. And we're interested in the third eigenvector because the third eigenvalue is equal to 1. And we can see that this third eigenvector is real. The imaginary part of all the elements are equal to 0. In order to find the amount of rotation as well as the axis of rotation, we would use the toolbox function tr to angle vector and pass in the rotation matrix we're interested in, and it tells us that we need a rotation of 0.44 radians around this particular vector. Now I can get it to put those into variables by providing 2 output arguments, tr to ang vec, and the output variable theta has been set to 0.4466, and the output variable v has been set to the vector around which that rotation would occur. So the problem comes down to finding the eigenvalues and eigenvectors of the matrix R. The eigenvector corresponding to the eigenvalue of 1 is our rotation axis v, and from the complex eigenvectors, which are a function of theta, we can determine the rotation angle that we require. Now let's consider we want to do the inverse, that we have the rotation angle theta and we have the vector about which we rotate called phi, and we want to find the rotation matrix.
Then the equation we need is what's called the Rodriguez equation, and it relates r to v and theta. The inverse operation is performed by the function angvec to r, converts an angle and vector representation to a rotation matrix. I pass in the rotation amount and I pass in the vector, and here is the rotation matrix, and it's exactly the same as the rotation matrix that I started with. You'll notice that the matrix in here is a skew symmetric matrix, and this is a type of matrix that we've encountered already and we'll encounter a few other times in this course of lectures. Okay. ဒီမှာတော့ဟုတ်ကဲ့ ဗီဒီယိုရဲ့နောက်ဆုံးပိုင်းတင်းတင်းလေးပြန်လုပ်ပြီးလို့ရလားကျွန်တော်တစ်ချက်ကြည့်ရအောင်matrix ရှင်းပြတာ times in this course of it's exactly the same as the rotation matrix that I started with. Notice that the matrix in here is a skew symmetric matrix. This is a type of matrix that we've encountered already and we'll encounter a few other times in this course of lectures. သူနောက်နည်းနည်းတော့ရှုပ်သွားသိလားဟိုကျွန်တော်အဲ့ matrix မှာ0ဖြစ်တဲ့နေရာတွေမှာအဲ့လို x တစ်ခါဖြစ်တဲ့အခါx ဆိုရင်အဲ့ဒါ vx မှာ0ဖြစ်တယ် vy မှာ0ဖြစ်တယ် vz မှာ0ဖြစ်တယ်သူက skew symmetric matrix အဲ့ကျွန်တော်အဲ့ကောင်တင်ဘူးလေဟိုနည်းနည်းလေးပြန် record ပြန်ခေါ်မှထင်တယ်အဲ့ကောင်ကြီးကျွန်တော်အဲ့ဒီကောင်က3 dimensional ဆိုပိုရှုပ်လာရောဟုတ်တယ်ဗျဟုတ်ကျွန်တော်ဒီနားလောက်ကနေစပြီးတော့6လောက်ကနေစပြီးတော့ theory တွေထည့်လာဟုတ်မလေးအကြီးကနှစ်ပိုင်းကျန်တယ်quaternion ရှယ် rotation ကိုအောင်ဒီဟာတရားသိလားrotary US ကျွန်တော်တို့တစ်ခါပဲမြင်မှုတည်းဟိုတောက်ထဲမှာလားမသိဘူးဖတ်တော့ဟုတ်ငါတော့ MATLAB အပြများသွားပါတယ်နော်ဟုတ်တယ်သူ axis ရှာခိုင်းတာတော့တွေ့လိုက်တယ် yes sir ဒီကနေရှာလိုက်ပြီးတော့တီးတာပြန်ရှာလိုက်ညာကြီးပဲသူပြောချင်တာ xyz ကိုတက်မရှာတော့ဘဲနဲ့ပေါ့နော်ဟုတ်နှစ်ခုလုံးဘုံဖြစ်နေတဲ့ axis ကိုရှာလိုက်တယ်ရှာလိုက်ပြီးတော့အတိုင်းလှည့်လိုက်လို့ရှိရင်နှစ်ခုကထပ်သွားမယ်ပေါ့နော်ထပ်သွားမယ် axis ကိုရှာတာပေါ့အဲ့ဟာကိုကျွန်တော်တို့ကဒီခုန total rotation matrix ဖြစ်သွားမှာပေါ့Okay. နောက်တော့ပြန်ကြည့်မှသိမယ်ထင်ဟုတ်ကဲ့ကျွန်တော်မေးနေတာခုရှိတယ်အဲ့မှာဟို eigen vector ဆိုတာဘာပြောချင်တာလဲမသိဘူး eigen value လားဟုတ်တယ် eigen vector ဆိုပြီးတော့ eigen ဒါလေးနဲ့ EIG and VCD ဟို eigen vector ကျွန်တော်တို့ဒီရှေ့ဆံမှာပဲတင်နေရတယ်စာမမဖြေတာတော့မေ့ကုန်ရတယ်အခုပြန်ကြည့်လိုက်ရင်ဒါကြီးတော့မခတ်ဘူးပေါ့lambda အပေါ်က lambda လေးကိုပဲeigen လို့ခေါ်ရတယ် eigen value လို့ခေါ်ရတယ်ဟုတ် eigen value မှာ cos နဲ့ sin ရှိတယ်ဆိုတာဒါပေမဲ့ cos နဲ့ sin ဆိုမယ်ကျွန်တော်တို့ sin မှာကျတော့ရှိမှာဒီ negative တခုရှိတယ် negative sin ပေါ့နော် cos နဲ့ plus sin plus cos နဲ့ negative sin နဲ့ဟာကို plus or minus လုပ်တဲ့ဟာကို eigen value လို့ခေါ်တာကျွန်တော်တို့ပြောရမယ်ဆိုလို့ရှိရင် rotation မှာ 2D မှာဆိုလို့ရှိရင်လေနောက် axis တစ်ခုရဲ့ဟာကိုရှာလို့ရှိရင် cos နဲ့ sin နဲ့ပေါင်းရတယ်လေဟိုဘက်က y axis ကကျတော့ minus sin နဲ့ cos နဲ့ဖြစ်သွားတယ် cos အဲ့တော့ sin ကတော့ cos ကတော့ဒီတိုင်းရိုး cos ပဲအပေါင်းတော့မပြောင်းဘူး plus ပဲပေါ့နော်sin မှာကျတော့အပေါင်းတော့ကပြောင်းတယ်အဲ့ဒါကြောင့်ကျွန်တော်နောက်မှာဒီ i ဆိုတဲ့ဟာလေးထည့်ပြီးထားပြီးတော့အဲ့နှစ်ခုပေါင်းလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ကဒီ new axis ကိုရတယ်လေခုနကa ရဲ့ axis x ဆိုလို့ရှိရင် xa ပေါ့နော် xa ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ sin နဲ့ cos ပေါင်းလိုက်လို့ရှိရင် xb ကိုရသွားသလိုပဲအခု eigen value ဆိုတာcos နဲ့ sin နဲ့value တစ်ခုနဲ့
ပေါင်းလို့ရှိရင်နောက်တခြား axis ရမှာပေါ့နော်ဒီမှာဆိုရင် x y z ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ x ရယ် y ရယ် z ရယ်မှာဆိုလို့ရှိရင်သူ့ cos ရယ်သူ့ sin ရယ်တက်စီရှိရယ်လေကျွန်တော်သိလိုက်တာတော့အဲ့ eigen value ကအဲ့ဟိုဟာ matrix နှစ်ခုကိုမြောက်ပြီးနှစ်ခု compare ပြန်လုပ်ရတာသိလိုက် lambda နဲ့ပြန်ပြီးတော့ lambda concept တဘောယူပြီးတော့ lambda နဲ့ဟိုဘက်ဒီ addition နဲ့ addition တစ်ခုပြန်ကြည့်ပြီးတော့တွက်ရတာကျွန်တော်ခုဟိုချစ်ပြန်ကြည့်နေတာပြန်ရှာကြည့်နေတာ eigen value ဟုတ် eigen value နဲ့ eigen vector ပေါ့အဲ့နှစ်ခုလုံးပေါ့နော်โอเคကွန်ဒီဟာရောဘာပြောမလို့လဲခင်ဗျဟုတ်ကျွန်တော်ပြောစရာတော့မရှိဘူးပြကျွန်တော် eigen value ဆိုတော့တခြားတော့ပြန်ရှာကြည့်အောင်မယ် line ပေါ်မှာလေဟွာဒီ eigen တော့ eigen value က eigen value လို့ရှာကြည့် eigen vector ဖြစ်အဲ့မှာလေကျွန်တော် image ထဲမှာအဲ့မှာ av equal to lambda v ဆိုတာa belongs to real number ပြီးတော့ b ကလည်း column vector မှာအဲ့မှာပါပြီးတော့ lambda ကျတော့ diagonal matrix ဆိုတော့ဒီသူ intersect သွားထားတဲ့ဟာကိုပဲကြည့်ပြီးတော့ eigen value နဲ့ eigen vector ပြန်ရှာသွားတာပဲထင်တာနည်းနည်းတော့ပြန်အဲ့ဒါအနှစ်နော်ဒီနေရာအဲ့ဒီဟိုဟာလေဟုတ်ဟိုဟာကျွန်တော်တို့အဲ့ဒီဟိုဟာပေါ့နော်အဲ့ eigen ဆိုတာလေတနည်းအားဖြင့်ကျွန်တော်တို့အဲ့ဒီကျွန်တော်တို့ identity matrix လေ identity matrix ကိုဘယ်လိုပြောမလဲ identity matrix ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဒီ main diagonal က main diagonal က1နေကြည့်ပဲလေကျန်တဲ့နေရာ0တွေကြည့်ပဲလေဟုတ်တယ်ဟုတ်အဲ့ဟာကျတော့ဘယ်လိုပြောမလဲ eigen value ဆိုတာကျတော့ဒီdiagonal matrix ထဲမှာbelongs to ဖြစ်တဲ့ဟာတွေကိုeigen value လို့ခေါ်ခုနကဆိုကျွန်တော်diagonal ထဲမှာ identity ဆိုတော့1နေကြည့်ပဲရှိအောင်ပါအဲ့မှာဝင်လာတဲ့ကဏ္ဍတွေပေါ့နော်ကျွန်တော်မြောက်လို့ဝင်လာတဲ့ကဏ္ဍတွေကိုအဲ့ဒါ eigen values လို့ခေါ်တာ1နေရာမှာ99ကျပ်နေ Intel Note app မှာတင်ရှိပြီး900 GB data ပုံစုရမ်းလိုက်ပါ9 မိနစ်အဲ့ဒါဆိုရင်ကိုပါကိုကြည့်ရပဲကောင်းတယ်ဟို share ပေးလိုက်မယ်အဲ့ကျွန်တော်တို့ဆွမ်းနာဟိုပဲနောက်တစ်ခုပြန်ချက်တော့ကြည့်ကြည့်အောင်တစ်ခု quantum နေရဟွာပြီးရင်ပြန်ပို့ပေးမယ်နော် eigen value နဲ့ပါလားဟုတ်ကျွန်တော်တစ်ခါကြည့်ဘူးရယ်ပြန်မရှင်းပြနိုင်တာဒါလေးပြန်နှွေးနိုင်ရင်တော့သိ In high school or in engineering maths, you've probably come across the concept of a complex number. A number has got two components, a real component and an imaginary component. The imaginary component is a real scalar b multiplied by the imaginary number I being the square root of -1. We can extend this concept to what's called a hypercomplex number. Now, instead of having just one imaginary number I, we have imaginary numbers I, j, and k. They are each the square root of -1 and their product is equal to -1. So the hypercomplex number has got one real part and 3 imaginary parts. Hypercomplex numbers are typically written as a scalar plus a vector, s plus v. The concept of hypercomplex numbers can be traced back to the Irish mathematician William Hamilton. The story goes that one day he was walking along the canal in Dublin and the key equation I squared equals j squared equals k squared equals ijk equals -1 came into his brain and he carved the equation into stone on the wall of the bridge. And there is today a plaque on this particular bridge which commemorates this flash of genius and inspiration. The hypercomplex number is the basis of a mathematical object that we call a quaternion. I denote a quaternion as a q with a little circle above it. So we write it as s plus v. S is a real scalar and v is a vector representing the complex part of this number. Quaternions are often written in this form as well, where we have S and then inside angle brackets we have the 3 elements of the vector part, the 3 imaginary parts of the quaternion. There are quite a few different ways of writing quaternions. This is the way that I will use in this lecture and also the way that the robotics toolbox represents a quaternion in MATLAB.
Just as we can determine the magnitude or length of a vector, we can determine the magnitude or length of a quaternion, and it's the square root of the sum of the 4 numeric elements of the quaternion, its real part and the 3 imaginary parts. Now we get to what's called a unit quaternion, and this is a quaternion whose magnitude is equal to 1. Unit quaternions are particularly useful because we can use them to encode rotation in 3-dimensional space. A unit quaternion has a lot of similarities to the angle and axis representation that we discussed in the last section. The real part of the unit quaternion is equal to the cosine of half the rotation angle, and the rotation axis, which I've denoted here by n hat, is related to the vector part of the quaternion by this relationship, which involves sine of half the rotation angle. I can compound 2 unit quaternions. Just as we can compound 2 rotation matrices, I can compound 2 quaternions, and it's done by using this, what's called the Hamiltonian product rule. So if quaternion 1 rotates me from frame A to frame B, quaternion 2 rotates me from frame B to frame C, then the product is the rotation from frame A to frame C. And I can compute the inverse of a quaternion. So if I use a quaternion to rotate me from frame A to frame B, the inverse is quite simple. It's just the negation of the vector part of the quaternion. Once again, I'm going to create a fairly arbitrary rotation matrix. I'm going to start with some Euler angles, convert them to a rotation matrix, 0.1, 0.2, 0.3. Just for the purpose of illustration, here we have a rotation matrix. Now I'm going to create a quaternion, and I use the quaternion class, and I pass in as an argument a rotation matrix, and the result is a quaternion object, which we can see in our workspace. Now the quaternion has got a real part and an imaginary part, which is indicated inside the angle brackets. I'm going to park the quaternion into a permanent variable called q. And let's look at what we can do with this quaternion object in MATLAB. One of the things that I can do is I can plot this quaternion and look at the orientation. And it behaves just like the TR plot function that we looked at earlier. I can compute the inverse of the quaternion. And here it is here, and we can see that the real part of the quaternion remains unchanged, but the vector part is negated. If I multiply the quaternion by its inverse, the result is the null quaternion. It has got a vector component equal to 0, so this indicates a 0 rotation. I can also compute that using the division operator in MATLAB. So if I take a quaternion and effectively divide it by the quaternion, which is the same as multiplying by its inverse, I once again get the null rotation. If I have a quaternion and I multiply it by a vector, let's say our vector is a unit vector in the x direction, and I turn it into a column vector by transposing it, then what this notation in MATLAB does is to multiply the vector by the quaternion. Effectively, it rotates the vector. Finally, I can do an example to illustrate interpolation. If I call quaternion with no arguments, it returns a quaternion corresponding to the null rotation. So if I use MATLAB syntax like this, I take my null quaternion, interpolate it with the other quaternion that I have q, and I pass in an argument which tells me the interpolation fraction. So this is interpolating between the quaternion q0, the null rotation, and the quaternion q. The last argument is the interpolation distance. 0 corresponds to the initial quaternion, 1 corresponds to the final quaternion. If I pass in 0, the result should be our initial quaternion. Make it 1, the result will be our final quaternion. And if I put in something like 0.5, this is an interpolation halfway between the initial quaternion and the final quaternion. So this is a way to interpolate rotations that are represented as quaternions. ပြီးသွားပြီးတော့ပြီးသွားပြီကျွန်တော်တော့ပြန်တော့တေချာပေါ့ကြည့်ရမှာဗျတချို့ဟာcontrol စီပါကျွန်တော်တကယ်ကျွန်တော်လည်းတော်တော်အလမ်းဝေးသွားကျွန်တော်မသိတော့ဘူးသိတော့ဆိုတော့ဟိုခုမှကြားဘူးတဲ့ဟာinterpolation တွေပါဆိုကျွန်တော်မသိရောတင်ချာပြန်ကြည့်ဖို့လိုသွားရ
ဒီမှာလေးကျွန်တော်သိသလောက်ပြောရမယ်ဆိုရင် quaternion ကကျွန်တော် TF မှာပါတယ်ပေါ့နော် ကြာဟုတ်ပြန်ပြောပါအောင်ဟုတ်quaternion လေးဟိုကျွန်တော်တို့ဟို TF မှာ Ross နေရာမှာ TF နေရာမှာပါတယ်ဟုတ်တယ် TF မှာပါတယ် quaternion ဆိုတာဟုတ်သူက homogeneous equation မှာဆိုရင်ဆရာတခါပြောဘူးလားမသိဘူးအဲ့ဒီဟိုဒီ 4x4 matrix လေ 4x4 matrix ကိုအောက်ဆုံးကနေပြီးတော့ 3x3 ကိုသူက0001ထပ်ပေါင်းလိုက်တဲ့ပုံစံမျိုးသိလားကျွန်တော်ဟုတ်အဲ့ဒါပြောဘူးလေဒါ quaternion ပိုကောင်းတဲ့ကျွန်တော်တော့အဲ့ဒါမသိဘူးပိုကောင်းတဲ့ representation ဆိုလားလေရောအဲ့တော့ပြောရဲဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ရှာနဲ့ကမသိဘူးဆိုတာအဲ့လိုမသိဘူးတော့မသိဘူးဟုတ်ဆရာလေး Ross မှာလေဟုတ်ဆရာလေးကျွန်တော်တို့အစပဲဖော်ပေးသွားအောင်တေချာကြီးတော့ချမတွက်ရောကျွန်တော်တော့ဟုတ်ကိုအောင်တရားတော့မသိဘူးပေါ့သူကအစွဲသွားတာဆိုဟုတ်ကျွန်တော်တော့ဒီ TF မှာတော့ဒီဟာလေးက4ခုဖြစ်နေတဲ့ဒါ quaternion နဲ့ပိုကောင်းတဲ့ coordinate ပုံစံမျိုးပေါ့ representation ပုံစံမျိုးကျွန်တော်သိတာတော့အဲ့လောက်ပဲကိုအောင်ဒီဟာရောဟုတ်ပြောပြ Ross မှာလေRoss မှာ quaternion ကိုသူက rotation လို့သတ်မှတ်တယ်ထင်တယ်အဲ့ဒီ TF မှာလေဟုတ်ကဲ့သူက rotation ကိုပေါင်းတယ်ဟိုလာ quaternion class ဟိုပြောရလားဟုတ်တယ်ဗျအဲ့ဒီ quaternion rotation ဆိုပြီးသတ်မှတ်တယ်ဟို Ross မှာမှတ်ပြီအဲ့ဒါမှတ်ပြီဟုတ်အဲ့ဒါပြောချင်တာသူကဒီဥစ္စာမှာမှတ်မိရဲ့ဟာလေးပြောပါကျွန်တော်နားလိုက်တာကြောက်လေအဲ့မှာသူကကြောက် quaternion ဆိုတာဒီခုနပြောရပိုကောင်းတဲ့ဟိုဟာဆိုတော့လေဟာလေပိုကောင်းတဲ့ coordinate system coordinate representation ပြောတာကြောက်ဟုတ်သူကကြတော့ vector ကို scalar ကိုနောက်ခုလုံးပြတဲ့ပုံစံလို့ထင်တာဒီဘက်ကဒီ s ကကြတော့ scalar ပေါ့နော်ဒါ vector ဟိုဒါဘယ်ဘက်က v ရ vector ပေါ့scalar ရော vector ရောနှစ်မျိုးလုံးကိုပြပြီးလို့ပိုကောင်းတဲ့ system လို့ပြော coordinate system လို့ပြောတာထင်တယ်ကျွန်တော်ဒီမှာတစ်ခုလောက်ပြောချင်တယ်အဲ့မှာဟိုခုနအောက်စာပြန်လုပ်လိုက်ပါလားခုနအောက်စာလေးဟုတ်ကဲ့ကျွန်တော်အထင်တော့ဒီဟို V1 V2 V3 က rotation ကိုပြောတာဖြစ်ပြီးတော့ဒီ S ကျတော့ displacement ကိုပြောတာထင်တယ်ဟုတ်တယ် translation ပေါ့နော်ဟုတ်ကဲ့translation ပဲပြောချင်တာထင်တယ်အားလုံးပေါင်းပြလိုက်တဲ့သဘောပါပဲเนาะ hyper complex ဆိုတော့เนาะဒီဆရာဒီမှာတင်တော့လေသူ့အသုံးလုံးတွေကိုလိုက်နာရတဲ့သဘောပါပဲပုံမှန် quaternion ဆိုတာဟုတ်လေquaternion ကဟိုဗာလဲဟိုလူမျိုးနေမယ်ဗာလဲသူကောင်ဟို oiler နဲ့လေပြန်သွဲသုံးတာလေ TF မှာ Ross မှာဟုတ်တယ်မလားအောင်ဒီကဟုတ်တယ် quaternion TF မှာသုံးတယ် quaternion ဒီဟိုနဲ့လေ oiler နဲ့ပြန်သွဲပြီးတော့လေသူတခါ Python script တခါသူက construct ကရေးရတော့တခါရှိပြီလေဟုတ်ကဲ့orientation list ကိုသူကအဲ robot short တွေကို all from quaternion နေပြီးတော့အဲ robot short တွေကိုထည့်လိုက်တာအဲ orientation list ဆိုအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကဒီထွက်လာတယ်ကျွန်တော် matrix မှာထည့်လိုက်တဲ့ဒီဟိုဟာတွေကိုအဲကျွန်တော်တို့ TF နဲ့ပြန်ပြီးတော့ပြန်ပြသွားတာအဲ့နည်းနည်းလေးပြန်ဖတ်အောင်မယ်ကျွန်တော် Ross မလုပ်ဖြစ်သေးဘူးဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကြည့်ရဆိုနောက်တစ်ပုတ်ကြည့်လိုက်ရဒါလေးကိုကြည့်ရင်လည်းမြင်တဲ့ဟာလေးတွေကိုလေစာလေးဖြစ်ဖြစ်တော့အချိန်ရရင်တော့ဒီ document ထဲမှာရိုက်တာတော့ကောင်းတာပေါ့ဗျာရှင်းနေတာပေါ့ဟုတ်မရလဲလက်ရင်းနဲ့ရေးပြီးဒါပို့လိုက်ပါကျွန်တော်လက်ရေးတမှာကျွန်တော် document နဲ့ကျွန်တော်အဲ့လိုကျွန်တော်မလုပ်ချင်ဘူးမှန်လုံးတယ်ဒီကိုရှိနေပါကြတော့ရေးရတာအဲ့စောင်းလက်နဲ့ချရေးပုံမိုက်တယ်ဟိုဟာညက်ကြတော့ဗာလဲကိုညက်ရေးရကြတာ eco ရှိနေကြတော့ချို့ပောက်ကရဟိုင်းဆိုထည့်လို့စမပြေဟုတ်တယ်အဲ့ဒါတော့ဟုတ်တယ်အဲ့ဒါကျွန်တော်ပုံလိုက်ရှာပေးထည့်ရကျွန်တော်document နောက်သုံးလို့ရတယ်ဗျ
စာကလည်းသုံးလို့ရပါတယ်လေဒါမဲ့တော့မှန်ပိုကောင်းတယ်နော်ကဲအဲ့ဆိုရင်တော့ကြည့်လိုက်ရအောင် summary ကတော့ကြည့်အောင်မလားကျွန်တော်ဒါ translation မှာပါလာရော okay ခုဟုတ်ကဲ့ဘာပြောမလို့လဲဟုတ်တော့ဘူးSo as we should well know by now, pose has got two components, a translational component and a rotational component. And there are several ways that we can represent a pose. We could represent the translational component as a vector, and then we could represent the rotational component by a set of 3 Euler angles. Alternatively, we could represent it by a vector plus a set of 3 roll pitch yaw angles. Or we could represent it as a vector plus a quaternion. The fourth option is to represent it as a homogeneous transformation, and this is what we did for the two-dimensional case. As we've done several times already in this lecture, we've lifted concepts from 2 dimensions into 3 dimensions, and that's what we're going to do next. We're going to work out how we describe pose as a homogeneous transformation in 3 dimensions. Consider 2 3-dimensional coordinate frames and a point P. Now I'm going to introduce a frame V. It has the same origin as coordinate frame B, but its axes are parallel to coordinate frame A. I can describe the point P with respect to the coordinate frame V by using a rotation from coordinate frame V to coordinate frame B. I can describe the origin of frame V by a vector with respect to frame A, and I can describe the point P in terms of a vector with respect to coordinate frame A, and I can write a simple vector relationship. Now I can add these two vectors because coordinate frame V has its axes parallel to those of coordinate frame A. Now I can substitute the first relationship, and I have now an expression for a point with respect to frame A in terms of a vector with respect to the original coordinate frame B. And I can substitute A for V because the axes of frames V and A are parallel to each other. I can substitute in the elements of the rotation matrix and expand the vectors in terms of their elements. And then I can augment the vector by appending a 1 to it, and move the translation between the origins of the coordinate frames into the matrix. And to keep things tidy, I'm going to augment the other vector as well, which means I have to pack the matrix out with some zeros and ones. So what we have now is a homogeneous representation. We have a homogeneous transformation matrix and 2 homogeneous vectors. We can write it in compact form like this. We denoted the homogeneous vectors by putting a tilde above them. And we can see that this matrix comprises a rotation component, a translational component, 3 zeros, and a 1. So this single 4x4 matrix encapsulates rotation and translation and allows us to transform a vector describing a point from coordinate frame B to coordinate frame A. This 4x4 matrix here we refer to as a homogeneous transformation, and these 2 vectors here are homogeneous vectors. And just a reminder on homogeneous vectors, we denote them by a tilde on top, and we take a Cartesian vector. In this case, because it's 3-dimensional space, it's got 3 elements, A, B, and C. The homogeneous version of that has got 4 elements, A, B, C, and 1. We append a 1 to it. Here it is in very compact form. We have a point denoted by a homogeneous vector with respect to frame B, and we can transform it to a point described by a homogeneous vector with respect to frame A. Relative pose is described by a single 4x4 matrix. A mathematician would say that this matrix belongs to the special Euclidean group of dimension 3, and the shorthand is that T is an element of the set SE brackets 3, 3 indicating the dimension, in this case 3. Instead of the abstract symbol psi, we can use a homogeneous transformation matrix, a 4x4 matrix. Compounding or composition is simply a matrix-matrix product. To compound 2 poses, I simply multiply their representation in terms of homogeneous transformations. Note well that the inverse of a homogeneous transformation is not equal to its transpose. That property only belongs to the rotational component of a matrix, which is an orthogonal matrix. The homogeneous transformation matrix is not an orthogonal matrix. Its inverse is not equal to its transpose. And finally, vector transformation is simply a matrix vector product.
ဒီစားတော့နည်းနည်းလေးပြန်လွယ်သွားတယ်ပေါ့နော်ဟို 2D geometry တုန်းကလိုပဲ translation နဲ့ rotation ပေါင်းတာသိဟိုကျွန်တော်တို့အဲ့ဟိုလေအချင်းချင်းနေကြည့်ရမယ်ဆိုရင်အဲ့ကျွန်တော်တို့ရင်တော့တည်ထားတဲ့ 2D geometry နဲ့ 3D geometry နဲ့အတူတူပဲအဲ့ 3D မှာကျတော့အဲ့ကျွန်တော်တို့ Robotics ရောဟာပါလာပြီးတော့ခါကျကျွန်တော်တို့ Euler method ရပြီးတော့တခြားဒီတော့အဲ့ theory နောက်ခုတော့တိုးလာဟုတ်အဲ့ဒါတိုးလာရှိရပါတော့ကျန်တာတော့ကျန်တဲ့သူတို့ဒီ translation rotation method ယူလိုက်ပါကြကျွန်တော်တို့ 2D ကယူထားလို့ပဲအဲ့လိုမျိုးဒီ လေ original point ထွက်တဲ့ဟာဆိုရင်ကျွန်တော်တို့က inverse နဲ့ transform နဲ့တူတယ်ဒီဟာကျတော့ orthogonal ဖြစ်ဖို့ဆိုတော့ transform နဲ့ inverse နဲ့တခုကမတူဘူးလို့ဘာလို့အဲ့ဒါကျွန်တော်တို့ 2D တော့သင်ခဲ့တာsorry 3D တော့ကျွန်တော်တို့ကြည့်ခဲ့တဲ့ဟာနဲ့တူပါဟုတ်ကဲ့ခင်ဗျဟုတ်ဒါကတော့တကယ် 2D နဲ့တူတူပဲကွက်တီနေပါပေါ့နော်ဟုတ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့က summary ကိုသွားကြည့်တာLet's recap some of the important concepts from this lecture. Firstly, there are some very important conventions. First is the so-called right-handed coordinate frame. When we construct a three-dimensional coordinate frame, we need to construct it properly, and we use our right hand to guide us. The x-axis is aligned with our thumb, the y-axis is aligned with our index finger, and the z-axis with our middle finger. When it comes to describing the direction of rotation around an axis, we imagine that we're grasping that axis with our thumb pointing in the direction of the arrow, and the direction that our fingers curl around the axis indicate the positive rotational direction. A rotation matrix in 3 dimensions can be described by a 3x3 matrix, and the columns of that matrix are unit vectors that are aligned with the axes of coordinate frame B. The first column is the x-axis of frame B, second column is the y-axis of frame B, and the third column is the z-axis of frame B. And we use this rotation matrix to rotate a vector from frame B to frame A. There are 3 elementary rotation matrices which correspond to rotation around the x-axis, the y-axis, and the z-axis. We can create an arbitrary rotation between any 2 coordinate frames by using a sequence of these elementary rotations. There are in fact 12 possible rotation sequences. Important caveat, part of Euler's rotation theorem, is that no 2 consecutive rotations can be about the same axis. Of this 12, 6 of these sequences are referred to as Euler angles. They contain 2 rotations about the same axis, but not sequentially. For example, rotate about x, then y, then x again. Although all 6 of these technically are Euler angles, when the term Euler angles is used, people are generally referring to the specific sequence z, y, z. But this convention varies across different disciplines of engineering, so it's important to be sure when you're talking to somebody about Euler angles that you're talking about exactly the same sequence. The other 6 are referred to as Cardan angles, and 2 of these specifically are often referred to as roll pitch yaw angles. The Cardan angles have rotations about 3 different axes. We can describe the rotation from any one frame to another in terms of a single rotation, a rotation by an angle theta about some axis v. And we've discussed techniques to determine theta and v given a rotation matrix. And we introduced the Rodriguez equation, which allows us to go from an axis and an angle back to a rotation matrix. We introduced quaternions. These are a hypercomplex number. They actually comprise a scalar and a 3-element vector. A unit magnitude quaternion, which is referred to as a unit quaternion, can be used to encode rotation. And there are some simple rules to determine the inverse of a quaternion and to compound 2 quaternions, so we can work out the effect of 2 consecutive rotations. An important question that comes up a lot is, why do we use something like a rotation matrix? A rotation matrix is a 3x3 matrix and it contains 9 numbers. But we know from Euler's theorem that we only need 3 numbers, 3 angles to describe a rotation.
What's the advantage of using 9 numbers when I could just use 3? Well, importantly, the rotation matrix is not just any old 3x3 matrix. It is a specific matrix. It is an orthonormal matrix. So although there are 9 elements, there are a number of constraints. In fact, there are 6 constraints, which leaves us with only 3 degrees of freedom. The first constraints are that each column in this matrix is a unit vector. The fact that each column is a unit vector introduces 3 constraints. And then the columns are all orthogonal to one another, and that introduces another 3 constraints. The rotation matrix has some very convenient properties. Firstly, we can compound poses or rotations simply by multiplication, and that's not the case for Euler angles or roll pitch yaw angles. A second really important benefit is that the columns of a rotation matrix describe the x, y, and z axes of the new coordinate frame in terms of the old one. Another important property is that you can actually read a rotation matrix. The columns of the rotation matrix describe, in terms of unit vectors, the x, y, and z axes of the new coordinate frame. Let's have a look at a few of the different rotational representations that we've discussed. We can have a rotation matrix with its 9 numbers in it, and one of the advantages of a rotation matrix is that there is no possibility of having a singularity. We talked about singularities, the gimbal lock problem, and that occurs with Euler angles or roll pitch yaw representation of orientation. Compounding 2 rotations is easy. For a rotation matrix, we simply multiply the 2 matrices together, whereas for the 3-angle representations, it's non-trivial. We can also consider that we can represent a coordinate frame's orientation by 2 vectors, an approach vector and an orientation vector. That's just 6 numbers. It's singularity free, but not very easy to compound 2 orientations expressed in this form. We can also consider the angle axis orientation. We have 1 number to describe the amount of rotation, the angle, and we need 2 more numbers to represent the rotational axis. It's a unit vector in 3 dimensions, so there are only 2 unique numbers in it. This representation is singularity free, but it's a bit problematic to represent a 0 rotation, and once again compounding 2 rotations is non-trivial. Final representation is the unit quaternion. It's got 4 numbers, though only 3 of them are unique because it's got a unit magnitude. It's singularity free, and we introduced the Hamiltonian product as a way of multiplying 2 quaternions. So in some respects, the quaternion has got a lot of advantages: singularity free, represented by fewer numbers, and 2 quaternions can be multiplied together using fewer arithmetic operations than is the case for matrix multiplication. In robotics, it's really the top and the bottom representation that are in common use, the rotation matrix and the unit quaternion. Finally, we can represent pose, which has got both a translational component and a rotational component, by a single homogeneous transformation matrix, a 4x4 matrix. Composition of relative poses is done by multiplying matrices. Negation or an inverse relative pose is done by inverting the matrix. Remember that inverting a homogeneous transformation matrix is not computed by taking its transpose. That's a property only of a rotation matrix. And transforming a point represented by a vector from one frame to another is done by multiplying a homogeneous representation of the point by a homogeneous transformation matrix. Final thing to remember: coordinate frames are your friend. Use lots of them when you're trying to describe a complex problem. Attach them to every object of interest and write down relationships between the coordinate frames. Some of the relationships might be constant, some of those relationships might be time varying. And remember, NASA uses them. They must be good. Okay. ဤစိတ်ရင်သွားတာပဲပြီးတော့ပြီးသွားပြီပေါ့နော်ဒါပေမဲ့တေချာပေါက်ကတော့နောက်တစ်ခေါက်ပြန်ကြည့်တင်ပါတယ်ဘယ်တွေရောက်ကုန်ပြီတော့တော်တော်ဤတယ်ဗျတော်တော်ဤတယ်ဗျ3နိုင်စရိုက်ဆိုတော့အဲ့ကနောက်တစ်ဘက်က path and trajectory ဆက်ပြီးတော့ချက်လောက်ဗီဒီယိုပို့မှုနော်ဗီဒီယိုပို့တော့ဒီနေ့လောက်တော့မသွားလောက်เนาะဟုတ်ဒါပေမဲ့မိနစ်ပုံမူသေးရဲ့ဗျမိနစ်ကဟို10မိနစ်ထက်မကျော်ဘူးလို့သူရေးထားတယ်
အပုတ်တိုင်း 10 minute ထက်မကျော်ဘူးတော့ ရပါတယ် โอเคမိုးတွေရွာလာအတန်းတို့ ဟို အမှ အဲ့လေ ဟယ်လို ရန်ကုန်မှာရှိကြတာရန်ကုန်မှာတယောက်မှမရှိကြဘူးထင်နော် ရှိတယ်ကျွန်တော်ရှိ ကိုညမင်းတဲ့ရန်ကုန်မှာနေရ ဟုတ်ဘာဖြစ်လို့လဲပေါ့ မိုးရနေဆိုတော့မိုးမရဘူးဒီဘက်မှာ ဒီမှာဆေးရုံကားတွေပဲကြားနေရကျွန်တော်တို့တင်းတင်း ဆေးရုံနဲ့နေရမယ်တကယ်ကြီးอ่ะ ဆေးရုံနေနီးဦးရအဲ့ဟိုကျွန်တော်တို့အိမ်သားကနေပြီးတော့ positive လူနာတွေကိုလို့ခေါ်ယူဟောကြအများ ဘေးယူဆိုင်ရော ကျွန်တော်အိမ်မှာပဲကျွန်တော်ဘယ်မှမသွား ဟုတ်အဲ့ယောဂလည်းနည်းနည်းခွာကြတယ်ဗောနော် ကျွန်တော်ကတော့ဟိုဘယ်လိုပြောရမလဲ ကြိုက်ပါတယ်တော့ဘယ်လို အဲ့လေကောင်းတော့ကောင်းတယ်ကောင်းတယ်မကောင်းဘူးနော်ကောင်းတာတော့ကိုစာလို့ရှင်ပို့ရတယ်ပေါ့ဟိုမကောင်းတာတော့အကြောင်းမပြီးရဘူးဗျာကျွန်တော်တို့ ဒီကျောင်းပြီးတော့အလုံးမရဘူးလေဒါမဲ့ကောင်းတာ skill တွေဖြည့်နေတော့ရ ဟုတ်တယ် ဟိုကလေနောက်ဘက်ကြလို့ရှိရင်ဘာလုပ်မှလည်းမသိဘူးနောက်ဘက်ကျရင် pass and trajectory pass and trajectory ရောဟုတ် ဟိုကလေ beginner ဆိုတဲ့တစ်ချက်လောက်ဝင်ကြည့်လိုက်ပါလားဒါ beginner mode နဲ့အကုန်လုံးပြထားသလိုမျိုးကြီးသူက beginner beginner တဲ့ဝင်ဟို robotics arms and forward kinematic ဆိုပြီးတော့ kinematic စာအစဉ်တိုင်းဆိုရင်အဲ့လိုပဲဖြစ်ကြမှာတင် ကျွန်တော်အဲ့လိုသွားရတာကောင်းမှတင်အခု 3D geometry ပြီးတော့ robotic arm and forward kinematic တွေကြည့်လိုက်တာကျွန်တော်လည်း robotic arm ကျွန်တော်သိပြီးတော့မသိဘူးဟုတ်ကဲ့ဒီလိုသွားတာပိုပြီးစနစ်ကြမှာတင်တယ်ကျွန်တော် ဒါပို့ပြီးတော့ဆက်မှုရှိရနော် 73ခုတောင်လက်စင်73ခုလေ ဤအောင်မှာပေါ့ အဲ့မှာ DA တွေပဲပါအဲ့မှာပြောစရာကြီးဟိုမေးပါဦးအဲ့မှာပြောစရာကြီးထင်တယ်ကြည့်ရတယ် အဲ့မှာပြောစရာကြီးအန်နမိုင်ရောငါတော့ ဟို DA parameter တွေရောက်ပါတယ်မှာ ဟုတ်ပါပြီဗျာ ဂျကိုဘီယာနဲ့ပါမယ်ထင်တယ် လာပြီပေါ့ ဟုတ်ကဲ့ robotics and future တော့ဘာကြီးလဲမသိရော အဲ့ဒါကသူတို့ discussion လို့တော့ဘာမှထင်တယ်ကျွန်တော်ထင်တော့အဲ့လိုမျိုးပေါ့ဗျာ ethics တွေရော robotics နဲ့ဆိုင်တဲ့ ethics အဲ့အကျော်မှာကျွန်တော်အဲ့အရေးမကြီးရောအရေးမကြီးဘူးပေါ့ ethics တွေပါကြည့်အောင်ပါ robotics and future တဲ့ ကျွန်တော်ဆုံးဗီဒီယိုကြည့်နေ ethics တွေကတော့တိတ်ပြီးတော့ဘာလဲ ကိုယ့်ဘာကိုကြည့်ရအောင် ကျွန်တော်သိမလို့ဒီကိုယ့်ကိုကြည့်ရတာကောင်းမယ်ထင်တယ်အဲ့ဆိုတော့ဆိုရင်နောက်တစ်ပတ် robotic arms and forward kinematics ကြည့်မယ်ပေါ့လေဟုတ်ကြည့်မှာပေါ့ဟုတ် forward kinematic ကတော့ကျွန်တော်တို့ဟိုသိပြီးသားပါ forward kinetic တော်တော်များပါနော်တော်တော်များများသိပြီးသားပါဟုတ်ဟိုနောက်ဆုံးဒီရှိမဲ့နေရာကိုရှာတယ်ပေါ့နော်နေရာကိုရှာပြီးတော့ပေးရမယ့်ဟာတွေတွက်တာကတော့ robot အဲ့လောက်ပဲသိပါတယ်ဟုတ်အဲ့ဆိုရင်တော့ဂျားထဲမှာနော်ကျွန်တော်ပြန်ကြည့်ရင်လည်းထူးခြားလေးရှင်းဟိုshare ပေးပါဦးလို့ group ထဲမှာကျွန်တော်လည်း share ပေးပါမယ်လို့ဟုတ်ကဲ့ဘယ်နဲ့ဖြစ်ဘာနဲ့ဖြစ်ပေါ့ share ဖို့ကစာပါဖို့ကအဓိကပဲဟုတ်လေကြီးကတော့ကျွန်တော်လေကြီးကတော့ဖတ်တယ်မှာမဟုတ်ဗျဟိုအကြောင်းအရာကျွန်တော်တော့အဆင်ပြေရောလိုက်ရှာဖတ်အစရကျွန်တော်အစလေးလေကြီးကမလာဘူးရပါတယ်ဆယ်ငယ်လေးကခုတည်းဟုတ်ကြောင်ချစ်လေကြီးကျွန်တော်နားလေကျွန်တော်လူကြီးချလိုက်ရပါရအဓိကအစီအစဉ်ကြပြီးတော့စုံရင်ဖတ်တာအဆင်ပြေရောကျွန်တော်မနေ့ကကိုဟင်းထက်ပို့လိုက်ရကျွန်တော်လည်းဖတ်လိုက်တယ်ပြီးတော့ကျွန်တော်နားလေခြင်းလို့နားလေလိုက်တော့
ဟိုကျွန်တော်ပို့တာအဲ့ဟိုပါဗာလေကျွန်တော်1ကိုဘောင်းထည့်တယ်ပြီးတော့ကျွန်တော်အဲ့ matrix ကိုလက်နဲ့ချမြောက်လိုက်တာဟာပေါ့ဒါပဲဘာမှမဟုတ်ကျွန်တော်ခုနကနောက်ဆုံးဗီဒီယိုကြည့်နေတဲ့နဲ့ငဲ့ဘူးတွေကြာလာတော့ဟိုအရန်ကြည့်ရများသွားလို့ပါဒါလည်းကျွန်တော်တို့ဟိုလေပွင့်လေပြော focus လုပ်နိုင်တာကျွန်တော်တို့အလုံးစုံတနာရီလောက်အဒီ focus လုပ်ဘူးကကျွန်တော်တို့နောက်တဲ့ဟာ focus ဆိုတိတ်မလို့ခဏနားပြီးတော့မှအဲ့လို focus လုပ်ရအဲ့အခုကကျွန်တော်တို့အားကြောင့်တကယ် focus ဆိုရင်တော့ခေါင်းထဲပုံမှာအခုကတော်တော်လေးကြာသွားတယ်လေရမ်းကြီးလေးကျွန်တော်အမှန်တိုင်းပြောရရင်10နောက်ပိုင်းကဟာဆိုတိတ်မသိဘူးဗျာဘာမှလည်းကျွန်တော်လည်းအဲ့လောက်မှတိတ်ပြီးတော့လိုက်ဟိုဟာလိုက်မမီတော့ပေါ့အဲ့လိုလေဟိုလိုမျိုးအဲ့လေနည်းနည်း e ပါတော့ဗျာအဲ့ကောင်နေနဲ့အဲ့လိုလိုရမကိစ္စမရှိပြန်လုံးလည်းရပါကျွန်တော်တို့ပြန်လောက်အောင်ဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ဘာလဲမလက်နဲ့ပဲသူတို့ကလုံးဝမလက်ရဲ့အသုံးဝင်ပုံကြီးအဲ့မှာအစတာဇလန်းကိုကိုစီကိုပြန်လုံးချင်သွားအထားကြီးကြည့်အခက်တာသူ့ဘက်ပြန်မပေးနိုင်လေဖြစ်အချိန်ကကျွန်တော်တစ်ခုပြောမယ်ဟိုဟာလေဒီဥစ္စာကိုမလက်နဲ့လုပ်ချင်လဲရတယ်ပြီးတော့ ROS မှာရှိတဲ့ TF library လေးအဲ့ဥစ္စာကိုသုံးပြီးတော့ဒီ rotation တွေပါရတက်လို့လဲရတယ် transformation ဆိုပြီး library တစ်ခုရှိတယ်ဟုတ်လေဟို reference ဟိုလား ROS ထဲရပဲရှာဖတ်ရမှာဟုတ်တယ်သူ library ROS TF ထဲမှာပဲ TF library ထဲမှာပဲဒီ ROS wiki ထဲမှာတော့ရှိတာမဟုတ်ဘူး TF ကိုမှသူကအဲ့လိုမျိုး TF အကြီးပဲကိုရေးထားတဲ့ဥစ္စာ library သဘောမျိုးရှိတယ်အဲ့လိုရှိရယ်ရှိတော့ item မှာသူက rotation ကိုတက်တဲ့ဥစ္စာအများကြီးပဲ translation တွေ quaternion တွေအဲ့လိုဥစ္စာအများကြီးရှိတယ်တော်တော်လေးကောင်းတယ်ဥစ္စာပြင်ကျွန်တော်ကြည့်ရှင်တယ်ဗျတခါကျွန်တော်အဲ့ဒါနဲ့ပျော်ပါနေတယ်ROS TF လားဟုတ်ဘူးခဏလေးကျွန်တော်ရှာလာတော့ခဏလေးနော်ဟုတ်ကဲ့TF transformation documentation ဆိုပြီးတော့ TF အဲ့ transformation ကအဲ့ကျွန်တော်တဲ့ ROS နဲ့ဆိုင်ဟုတ်တယ်လေမဆိုင်တော့ transformation တက်ကြီးဖြစ်သွားရှင်တယ်ဟုတ်တယ်ဗျဟုတ်တယ်အဲ့တော့ library မှာသူအများကြီးပါတယ်တော်တော်လေးကောင်းကျွန်တော်တော်တော်လေးကြိုက်ဝိုင်းမသိရောပြီးရင်ကျွန်တော် link ပို့လိုက်မယ်လीနော်โอเคပါကျွန်တော်လည်းကြည့်ပြအောင်ကြည့်လိုက်ပါမယ်ဒါလည်းပို့လိုက်ကျွန်တော်အဲ့ကောင်နဲ့ကျွန်တော်တိတ်အလုပ်ဖြစ်တယ်ကျွန်တော်ဟိုလမ်းနေကျွန်တော် CW ပြန်လုပ်နေရဟုတ်ကျွန်တော်လည်းပြန်လုပ်နေတာပဲ CPP ရော C++ သွားလိုက် Python သွားလိုက်မလက်ကကျွန်တော် Python တော့ကျွန်တော်မကိုင်းဗလေခဏဘာမှမလုပ်ဘူးဒီတိုင်းထားလိုက်တယ်ကျွန်တော် CW ကျွန်တော်ဟိုပြီးတော့လုပ်နေပြီအဲ့ပြီးသွားရင်တော့ data structure တိဆက်သွားလိုက်ကောင်းမလားလို့ကျွန်တော် CW အခုဗလေတေချာလမ်းလိုက်တော့ CW Python နဲ့ပို့ပြီးတော့စိတ်ဝင်စားဖို့ကောင်းဟုတ်တယ်ဒါနည်းတယ်လေပြောရမယ်ဆိုရင်ဟုတ်နည်းပြီးစနစ်ကပြီးတော့ဒီပေါ့နော်ဟိုဟာတေချာလုပ်ထားတာအဲ့လိုတေချာလေး memory allocation အစားဟုတ်အဲ့တော့ကျွန်တော်ထင်တော့ CW ရကောင်းရသွားရင်တော့အဆုံးထိရသွားရင်တော့ Python တော့ဘာလို့လဲကျွန်တော်တို့ Java နဲ့ဖြတ်လို့ရပါ Python နဲ့ဆိုရင်တို့လွယ်သွားပြီဟုတ် Python everything object ဆိုတော့ဟုတ်တယ် now powerful ဖြစ်တာချင်းကွာ power ကွာသူတို့ညCW ကတော့ဟိုဗာလေတိတာတော့ note စီပါရေးအရင်တိတာကျွန်တော်တခါတော့ site Python note CW note နှစ်ခုဟိုဘယ်လိုချက်ကြည့်ကြည့်ရအောင်ဗျာအဲ့လိုဘယ်ကောင်ပို့ပြီးတော့ process ပို့မြန်တယ်ဆိုတော့အဲ့ CW ပို့ပြီးတော့မြန်တယ်ဒီလိုဟုတ်ကောင်းတယ်ဗျကျွန်တော်တော့အဒီကဖိနေတာ CPP ဖိပြတော့ Python ကတော့ဟိုဘက်ချမ်းကလိုမှတုံးတယ်ဟုတ်ကဲကျွန်တော်ခုချက်ကိုပို့လိုက်ချက်ကိုပို့လိုက်မလား Messenger ပို့လိုက်မမီပို့ Messenger ပဲကောင်းပါတယ်စွစွစီစီဖြစ်တာ Messenger ပို့လိုက်ရကျွန်တော်လည်း Messenger လည်းတွားရှာနေတာဟုတ်ကဲ့ကျွန်တော်နှပို့လိုက်မယ်နော်
Okay အဲ့ဆိုရင် ဘာ ကျွန် လို့ တော် အဲ့လေ ပြောပါ ဘောဆက်ပတ်သက်ပြီးတော့အဲ့လေ project ကလုပ်ဘူးအဲ့လေလုပ်ဘူးကြပြီလားလုပ်ဘူးကြတယ်လေဟိုဗာလေစိုင်းမှုကြပြီလေပြောတာ project အကောင်လိုက်ကြီးရလုပ်ဖို့ကကိုဗစ်ဒီဝင်ရှုပ်သွားတယ် second wave မှာကျွန်တော်ဒီမှာအိမ်ပြန်ရောက်သွားတယ်ဗောဆရာစီကနေကိုဗစ်ပြီးရင်တော့ပြန်သွားအောင်မဲအကိုရဲ့အစီလောက်ရသေးဘူးဗောဟုတ်ကျွန်တော်မှာပစ္စည်းရရှိတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ကဟိုတိုင်ပတ်နေစန်စာတိုင်ပတ်စန်စာတိုင်ပတ်ကလုပ်လို့မရလုပ်မလို့ဖြစ်နေတာကျွန်တော်မှာဟိုလေကနက်ကရှိကနက်ကအဲ့မှာကျွန်တော်ကနက်ကကျိုးပြောက်သွားအဲ့မှာလုပ်လို့မရတော့စင်မပြီးတော့ကနက်ဖြစ်ကုန်တာဟုတ်